ฮัลโหลฮัลโหลครับฮัลโหลฮัลโหลยินดีต้อนรับสู่ไลฟ์สดที่จู่ๆก็จัดครับเพราะว่าอย่างทุกทีครับนึกว่าจะมาไม่ได้ก็เลยไม่ได้ตั้งเอาไว้ล่วงหน้าสวัสดีครับคุณโมบายโฟนได้ยินเสียงไหมวะได้ยินเสียงไหมวะถ้าได้ยินเสียงแล้วขอเสียงตอบรับกลับหน่อยนะครับคือเซิร์ฟเทสของเกมนี้มันเปิดตั้งแต่10 โมงแล้วเนาะแต่ว่าผมเพิ่งตื่นแล้วก็ไปกินข้าวมาเลยเรียบร้อยแล้วก็หลังจากนี้คิดว่าจะเล่นยาวครับแต่ยาวแค่ไหนไม่แน่ใจเหมือนกันก็วันศุกร์นี้มีคลิปเนาะตัดไปเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวปล่อยเวลาเดิมได้ยินเสียงกันไหมนะได้ยินเสียงไหมนะได้ยินเสียงเนาะเสียงชัดไหมว่าเสียงเกมดังหรืออะไรไหมเดี๋ยวผมกลัวว่าเดี๋ยวผมเข้าไปในเกมแล้วผมจะไม่ได้อ่านแชททุกคนอ่ะเพราะว่าเกมมันเป็นฟูลสกรีนนะครับแล้วผมไม่มีเครื่องอะไรไว้ดูคอมเมนต์ด้วยดิไม่รู้ว่าตอนเข้าไปในเกมแล้วมันจะปรับได้หรือเปล่าอ่ะนะสวัสดีครับคุณบอสซัมสวัสดีครับอย่างที่พูดไปเมื่อกี้นะครับวันนี้มาเทสเกม Arknights Endfield Technical Test เนาะได้ยินเสียงครับโอเคครับไม่คืออีกอย่างคือตอนนี้ผมผมไม่ได้ใช้คอมอยู่ที่ปกติผมใช้โน้ตบุ๊กอัดเกมพวกเกมที่ลงช่องแล้วคือครั้งนี้ผมใช้คอมตั้งโต๊ะแล้วผมว่าผมปรับเสียงอะไรทุกอย่างให้มันเหมือนกับคอมโน้ตบุ๊กข้างบนเลยนะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเสียงมันเบาไปไหมหรือว่ามันกระตุกอะไรหรือเปล่าคิดว่าคงไม่มั้งถึงผมจะเปิดบูสแต็กเล่นเกมArknightsอยู่ด้านหลัง2 จอก็เหอะเอาละครับวันนี้มาไลฟ์สดแบบกระทันหันอีกรอบแต่คือมันเป็นการ Technical Test เกมที่ผมรอคอยมานานมันไปเล่นเงามันก็ได้อยู่หรอกแต่แบบไหนๆก็ไหนๆแล้วไลฟ์สดซะหน่อยไม่เล่าซึ่งก่อนหน้านี้เขาเปิดเทสของ CN ไปนะครับเซิร์ฟจีนน่าจะกี่เดือนแล้วน่าจะ2 เดือนแล้วป่ะแล้วคราวนี้ปรับมาเป็นของเซิร์ฟ Global CN นะครับก็ดูจากเนี้ยตรง voice over เนี่ยมันมีภาษาอังกฤษเพิ่มมาเนาะจากภาษาจีนก็น่าจะเล่นรู้เรื่องแล้วแหละแต่ถามว่าแปลทั้งหมดไหมก็คงไม่น่าจะเป็นไล่เลื่อยเปื่อยลองเทสเล่นเกมดูครับเพราะอย่างนั้นก็เปิดไลฟ์มาเท่าไหร่ละ5 นาทีไปเลยแล้วกันครับไปเลยกันไม่ใช่หรอกผมอยากเล่นไปเลยดีกว่าคุณเป็นใครระหว่างตัวชายห้ามเล่นเหรอโอเคครับยังไงก็เลือกตัวหญิงอยู่แล้วโอ้โหเปิดฟูลสกรีนแล้วแสงขาวมันจ้ามากเลยยังตั้งชื่อไม่ได้เหรอ33161 reporting in. Endfield Transport Unit 33161 arriving at the designated airspace. ETA 20 minutes. View is good. Situation normal. วิวดีสถานการณ์ปกติ Adjusting Iridium engine output. Loud and clear. 33161. How are things over on your side, Mr. Hawthorne? เพิ่งเคยฟังภาคอังกฤษเป็นภาคดีแฮะ Everything is fine. I'll be arriving soon enough. Cargo is safe. สัมภาระปลอดภัยดีแต่เริ่มมาด้วยฉากคัสซีนอย่างนี้สถานการณ์จากปกติมันน่าจะกลายเป็นไม่ปกติหรือเปล่านะโอเคครับเห็นลางแล้วเขามาแล้วแหละเขาปรับกล้องแล้วเรียบร้อยมันคงไม่มีทางแบบยิงแล้วมันไม่โดนหรอกใช่ไหมโว้วไม่โดนหรอกนะอุ้ยแหมอุ้ยแย่แล้วล่วงก็ต้องเรียกหมอเลยทีเดียวโอ้มันเป็นความรู้สึกที่แปลกใหม่มากเลยครับกับเกมในแฟรนไชส์Arknightsแล้วมีความ3 มิติเนี่ยอุ้ยน้องเกมก่อนซิมตัวละครในเกมกาชาครั้งนี้เราจะมาซิมตัวเอง Your
โอ้ Your situation is very unstable. Don't force yourself. See if you can control your body. คอนโทรลได้ครับมันไม่สเตเบิลเหรอ Or you'll be eternally trapped within this space of consciousness. ต้องไปไม่งั้นจะถูกขังอยู่ในสติควบคุมการเดินโอ้คือก่อนหน้านี้ดูไลฟ์สตรีมของจีนไปทีนึงเนาะพอได้เจอกับอะไรที่อ่านออกแล้วรู้สึกดีขึ้นมาก Civilization. Humanity has concluded that violence is their most effective solution. ความรุนแรงคือทางออกที่ดีที่สุด It is the reason why you're here in the first place. นี่คือสาเหตุที่คุณมาอยู่ที่นี่ยังพูดอะไรไหมเช็คหน่อยสินี่มันใช่อันเดียวกับไม่ใช่หรอมั้งอาวุธทำลายล้างจากยุคเก่าโอ้กระโดดได้เกมที่ดีเกมดีกระโดดได้ Fortune, wealth, glory. มานี่ We should have been united as one, but humanity has always preferred scheming against each other. You might ask, what must be the price? พวกเราควรจะเป็นหนึ่งเดียวกันแต่พวกเราวางแผนใส่กันแล้วกันว่าแต่นี่มันสัญลักษณ์ของในอาร์คไนท์ไอ้จักรวรรดิเออร์ซัตนี่หว่ามานี่ What สวอร์ดที่เป็นสัญลักษณ์ถึงพลังของราชวงศ์น่าจะของไอ้จักรวรรดินั้นนะพอเล่นเกมที่กระโดดได้แล้วมันรู้สึกมีความสุขจังเลยครับคือก่อนหน้านี้ผมเพิ่งไปหัดเล่นคอนไคสตาร์เรลมาแล้วแบบกระโดดไม่ได้แล้วรู้สึกหงุดหงิดหน่อยๆ ยังไม่ได้เล่นต่อเลยว่าจะกลับไปเล่นต่ออีกนิดนึงโอ้ When legends fall, the world trembles. นี่ก็น่าจะตัวละคร against ในอาร์คไนท์นะไรทีออด We name this process history, a cycle that we are condemned to repeat. ใช่รูปปั้นของเวนดิโก้ยืนอยู่ในท่าสุดเท่แล้วก็มองไปยังที่ไกลๆผ่านบาเรียไปนี่มันฟีลลิ่งเหมือนดาร์กโซเลยอะแต่อันนี้เจอบอสมาเนี่ย Awaits อ๋อไอ้ for ตรง all. Here we ความ stand, ตายรอทุกสิ่ง thanks to all those sacrifices made. เรายืนอยู่ตรงนี้เพราะการเสียสละเชฟมีชื่อมากมายเอสเคาเอาแคสไวท์ซอมบิทฟรอสโนวาถ้าใครเล่นอาร์คไนท์น่าจะสะอึกเลยหน่อยนี่มันตัวละครที่เราผู้ที่จากไปมีอันอื่นดูได้ไหมโอ้อันนี้ดูได้เฮเลซ่าชื่ออื่นอ่านไม่ออกโอ้เอ๊ะคนเอ๊ะแล้วตรงนี้มีคลิกแล้วนั่นคนเอ๊ะอ้าวเอ๊ะมันข้ามได้เหรอไม่เป็นไรขอวนดูในนี้ก่อนแล้วกันมีอะไรคลิกอีกไหมมีอะไรคลิกอีกไหมโอ้นี่ไงอ๋อชื่อพวกนี้ของฝั่งน่าจะฝั่งศัตรูเราเทเวอร์ฟิสตันเอาชื่อมาจากตัวละครแบบเด่นๆในเกมอาร์คไนท์อะครับเพราะงั้นแบบจักรวาลมันเกี่ยวข้องกันแน่ๆจัดการศัตรูที่อยู่ต่อหน้าคุณเบสิกแอทแทกตัดไปแดดหลบไม่ได้เหรอแดดหลบไม่ได้เหรอโอเคอันนี้มีจุดที่คุณกินละสกิลกดเลขหนึ่งแล้วก็คลิกเมาส์ซ้ายหลังจากใช้สกิลแล้วให้กด Basic Attack ปกติปึ๊ดมันโดนหลายตัวได้นี่ใช่ไหมโอเค
easy มีเกจค่าความสมดุลทำลายแล้วจะทำให้การต่อสู้อยู่ฝั่งคุณใช้สกิลใส่แล้วเกจจะลดเหรอเมื่อเกจหมดแล้วจะถูกบังคับให้โดนสตันและดาเมจจะแรงขึ้น 50% เรียบร้อยทำไมดาเมจดีมูลนะคุณเอาให้พังเกจก่อนเมื่อถึงซีโร่แล้วมันจะเข้าอยู่สู่สถานะเบรกได้รับดาเมจเพิ่มขึ้น 50% ก็อีซี่เลยดิครับ Elemental เมื่อใช้สกิลแล้วจะมี Elemental Off ตกมาที่สนามรบฮะหรือว่าต้องใช้สกิลก่อนปะไหนลองยืดดูก่อนไม่โดนหรือว่าต้องไปเหยียบTrigger Elemental Off ด้วยสกิลต้องไปเหยียบแล้วใช้เหรอเข้าใจถูกปะเนี่ยผมเข้าใจถูกปะเนี่ยยังไงหรือว่าต้องกดสกิลให้โดน Elemental Off ใช่อ่านไม่แตกมีความสามารถหลายอย่างน่าจะแนวผสมธาตุเหมือนเกนชินเนาะขัดขวางศัตรูอุ้ยแหมเมื่อศัตรูจะใช้สกิลรุนแรงมันจะมีเลสเซอร์เคิลให้ใช้สกิลเพื่อขัดขวางนี่แน่ทำให้ค่าความสมดุลหายด้วยอย่างนี้เองเยอะอันนี้ให้เราลองเหรอเมื่อโจมตีใส่ศัตรูถูกต้องก็จะได้รับสกิลพอยต์หนึ่งเมื่อหมดแล้วจะมีอัลติเมทไหนศัตรูสิเมื่อ SP เต็มแล้วกด1เพื่ออัลติเมทเป็นแอเรียเลยเหรอกดเท่น้ำไปอีกยังดูไม่ทันจบเลย Having faith that people will step away, move on, and leave their suffering behind. Your mind is disturbing this ocean of tranquility. Go, move quickly. ไปเร็วสุดแค่นี้แล้วมันแดชไม่ได้ทำไมน้องเขาวับไปวับมาทำไมน้องเขาไม่ยอมอยู่ด้วยกันกับเราดีๆว่าแต่นี่มาอะไรโอ้รอด้วย You. ฉัน This isn't right. นี่ไม่ใช่ขวา You shouldn't be here. Do not approach that tower. โอ้ I suggest you follow my sincere advice, since you have yet to comprehend the world around you. Don't. เขาบอกไม่ให้มาแต่เราจะไปเรานี่มันดื้อจริงสวัสดีครับคุณจีน05โลกจิตที่ชอบของผู้หญิงทำหน้าตาตื่นว่าไม่ผมเปล่าผมไม่ใช่คนแบบนั้นผมเปล่าอะไรเนี่ยแสงมันจ้าซะเหลือเกินแหกใบ Can you talk? คุณได้เปล่า All right. Wakey, wakey. Stop sleeping already. ตื่นแล้วครับ Long time no see, Tertius.
She'll be fine. It'll take about 100 days for major injuries to heal. Let her rest for a month once you get back. Don't let her scamper around for the time being. ให้เราพักเป็นเดือนเลยเหรอ Bad news. Plenty of people showed up in town. They're fully armed and are probably looking for her. You should hurry. Ah, you're finally awake. Good morning, afternoon, and evening, my dear friend. ตื่นแล้วสินะนักเดินทาง This one fell from over 2 clicks, and you pulled it off. Perhaps you can treat me next time. Enough talk already. Get your things together. We gotta scram. I know she's important to you, but awakening her at this moment, you better be prepared, as a ton of people would be chasing her down. And the way she does things, she's very likely to get herself in trouble. Take good care of her. จะมีคนมาตามเราอ่ะ Don't ตอนนี้ squander มันเนื้อ your หอมขนาด life. นั้นเชียว Live well, Tertius. I'll catch you later. มันหมาย I ความว่า know ยัง you ไง have plenty of questions right now, but be patient. We'll have time to go over them. สูญเสียความทรงจำอีกแล้วหรือ Technical Test อ่านไม่ทันอ่านไม่ทัน I am required to share certain key information with you beforehand, Administrator. Talos 2 is not a peaceful place, and the people are not exactly on friendly terms with outsiders. I believe your first-hand experiences have taught you about that. The pioneers from Terra used the teleport in the polar north to reach this most alien place. A new land. No, that's not quite right. They reached a new planet. And entire generations gave everything they had before civilization could finally sink its roots here. Hostile environments, the blight, and merciless construct lifeforms meant that every moment of these countless years was a desperate battle for survival. Countless people gave up their lives to help civilization reach the scale we see today. As for you, Administrator, you have always turned the tide in our favor in pivotal moments during the history of Talos 2. You have felt the pain and witnessed everything. เขาเป็นคนสุดเทพที่ช่วยกู้สถานการณ์อีกแล้ว In ใช่ไหม the past, Endfield Industries always fought alongside you. You are a key technical specialist of the company and served as a trump card that delivered us from the most trying times. Many fear you because your course of actions have them worried about their ทรง own เดียวกับ fate. ด็อกเตอร์ในอาร์คไนท์เลยเนาะ Some respect you because your ultimate goal is to ensure that civilization survives and thrives. The stasis field hibernation pod is also known as Sarcophagus Mark II. Whenever we meet a challenge that we cannot solve or reach a critical crisis threshold, we would activate the device and wake you from your hibernation. No matter how people looked at you, you would always return to that cramped hibernation pod at the end of every crisis and wait for your next awakening. เหมือนเรามาคอยขี้คายปัญหา For ทุก this ครั้ง time around, พอขี้คายเสร็จก็กลับไป since it's แช่ all แข็ง come down to this, แล้วก็รอถูกปลุกตื่น things ขึ้น will มาใหม่ be different. Perhaps you remember nothing of me, but this isn't the first time we've met. You may call me Perlica. As the supervisor of Endfield Industries, my task is to provide you with support on behalf of my company. I hope that you will live up to your past selves. Have faith in me and my fellow colleagues at Endfield Industries. Use your power and wisdom to overcome the difficulties and challenges that we may encounter. Welcome to Talos 2, Administrator. ขอบคุณที่ต้อนรับกันครับ อธิบายเรื่องในอดีตให้ฟังทีเมื่อกี้มีพูดถึงโรสด้วย42 วันผ่านไปโอ้โหนี่ให้พักกันเดือนหนึ่งจริงๆอ่ะของแท้เลยอ่ะสวัสดีครับคุณคิกพีเอ็มสบายดีครับ Hello, Supervisor Perlica, can you hear me? ได้ยินเปล่า Loud and clear, Fiona. ปากขยับตรง How's the administrator? Made any progress on recovery? สบายดีไปไหนกันเนี่ย The hub base, the Rhodes Island operator you're looking for should be stationed at that place. โอเปอเรเตอร์โรดไอแลนด์ที่ตามหาอยู่น่าจะอยู่ที่นั่น Intel leak was the reason why that terrible accident happened in the first place, and I hope it won't happen again. รู้สึกแปลกจังเลยการที่ปากมันขยับตรงกับคำพูดดี Let me see. You're still on the prescribed route and should arrive at the hub base in about 10 minutes or so. What about the site director of the hub base? Can we get a hold of her? โอ้งานมา แต่เราขับไว
พูดแต่ภาพไม่กระตุกเสียงไม่กระตุกอะไรใช่ไหมครับปกติเนาะพอดีไม่เคยไลฟ์สตรีมผ่านเครื่องนี้มาก่อนเลยหรือเคยนะอาจจะเคยแต่นานละสวัสดีครับคุณวายโยมาวันเรียนตั้งใจเรียนก่อนนะครับ อยู่ไม่ได้โอเคครับน่าจะช่วงพักมั้งสวัสดีครับสวัสดีครับอยากให้อยู่ใกล้ๆสตาร์ทอุ๊ยทีมคอมแบทสกิลอ๋อก็กด2แล้วเป็นเหมือนสกิลตัวเดียวจะมีสกิลเดียวหรือเปล่านะโอ้ตีระยะไกลสวัสดีครับคุณอีฟยูทีวีมาเทสเกมใหม่ครับ Technical Test ของ Endfield สบายดีไหมก็คุณควรนิดหน่อยอะนะสบาย Angles on Highway 16 and so close to the base. I'm assuming the worst. This can be categorized as an Angelos attack within the habitation band. Has the hub base made any contact with HQ during the last 2 weeks? Negative. We haven't received any calls from them. I thought this was just a typical comms interruption issue that they could handle on their own. Angelos has shown up here. This is feeling very sinister to me. The nearby areas might be in danger. Fiona, contact the crisis team. I don't care which operators you can get a hold of. Have them all rendezvous with me ASAP. แต่อันนี้มันย้อนบทพูดได้หรือเปล่านะนี่อะไรออโต้โต้สิอันนี้อะไรสคริปต์เหรอไม่เอาไม่กด For a situation like this, maybe we should send the administrator back first. ส่งเรากลับไปก่อนเนาะไม่ต้องห่วงฉันดูแลตัวเองได้ไม่เอาอ่ะอุตส่าห์ได้บังนอกแล้วไม่เอา I must keep you safe. Heading straight to the hub base is too risky. We don't know what happened there. ยืนอยู่เฉยๆไม่ไหวอ่ะหรือว่าหนีจากปัญหาเนี่ยนะมันจะดูเหมือนกับฉันเป็นพวกขี้แพ้ดิ No one would think like that. You're very important to us. ขอบคุณครับ You have always been important to everyone in Endfield Industries. ไปด้วยยัง If there's a host of Anglo nearby, heading back right now runs the risk of getting ambushed. The hub base has security personnel and defense facilities, and they can probably lend a helping hand. Or maybe you can stay right here and wait for the entire crisis team to arrive before deciding on your next move. I shall respect the administrator's decision. ให้เราตัดสินใจอย่างนั้นเหรอทำไมถึงไปตามหาโรดไอแลนด์โอเปอเรเตอร์ We're trying to restore your memories. The way you talk and act are both affected by your amnesia. The usual procedure for waking you up from the cryostasis pod includes the reactivation of your brain. But this time, the แต่ว่าสมองเรายังไม่ cryostasis pod was เรียกเต็มที่ severely damaged in the crash. To save you, I had to use some special means to end your hibernation. Such awakening was incomplete and resulted in your amnesia. According to records of the PRTS database, the Sarcophagus Mark II cryostasis pod was originally designed and jointly maintained by you and Rhodes Island Engine. Although we managed to salvage the wrecked cryostasis pod, we lack the ability to repair it. แค่แข่งตัวเองเหรอเนี่ย Though there's a fancier way to describe what you did. Anyways, people from our engineering center think that the Rhodes Island operator can restore your memories, or give us backup parts to repair the cryostasis pod. Due to certain reasons, communication between Endfield and Rhodes Island is primarily handled by special operators. I'll give you the details once you recover. ก็คือเหมือนต้องไปหาโอเปอเรเตอร์จากโรดไอแลนด์เพื่อหาทางอะไรนะดึงความทรงจำที่หายไปกลับมาเพราะว่าเหมือนกับตื่นมาจากการแช่แข็งแบบไม่สมบูรณ์เนาะแล้วไอ้อะกาลอยนี่มันอะไรตู I'll keep it short. The Angeloi are construct lifeforms that pose a major threat to the wildlands of the frontier. The Angeloi are cruel, unfeeling automatons that attack human settlements north of the civilization band and have killed many settlers. Yeah, Civilization band cities near the equator of Talos 2 are given special protection. They're located in the region known as the Civilization Band. The Angloi usually can't get close to that place, and beyond the band lies the poorly defended frontier. I just hope that everything in the hub base is alright. I got a file for your admin.
Before you recover your memories, you can read through the document for more details. มีด็อกิวเมนต์ให้อ่านก็คือเหมือนศัตรูพวกนี้ไปโจมตีพวกที่ตรงหลักปักฐานของอารยธรรมกันหรือบอกเกี่ยวกับสถานที่ที่จะไปหน่อย The hub base is a site in Valley 4 under the United Workers Syndicates. It is a key transportation node between the Civilization Band and the frontier. Endfield is responsible for providing maintenance services to the hub base. In exchange, the hub base provides us with a place that our Protocol Technology Division can use for research purposes. The Engineering Center also stationed 2 professionals on the site to conduct research and offer technical support. But the Anglois showed up here. They seldom venture to places so close to civilization. I hope the situation can still be contained. เหมือนเป็นสถานที่ที่เกี่ยวกับการวิจัยอะไรหรือเปล่านะไม่มีคำถามเลยนะครับ Only sent messages to nearby operators I could find. They should be calling in at any moment. Also, Miss Chen is already heading to your place. Miss It's definitely Chen. a way of doing things, fast and direct. ไป Got กัน it. ดีกว่า We'll first head to the hub base and plan our next moves accordingly. All subsequent actions shall only be taken to keep you safe, Administrator. เตรียมมุ่งหน้าไปต่ออุ้ยกดผิดเปลี่ยนตัวก็สลับที่เลยเนาะสุดยอดไปเลยรอบนี้ด็อกเตอร์สามารถสู้ได้ด้วยใช่คราวนี้เราวิ่งไปซัดอย่างดูเดือดอ๋ออันนี้ด็อกิเมนต์ที่บอกว่ามีให้อ่านเหรอโอ้โหคือมันเป็นรีคอร์ดที่แบบน่าจะแบบเอาไว้อ่านเอารายละเอียดแบบจริงๆจังหรือเปล่านะอ๋ออันนี้พวกไกด์โอเคครับไว้ก่อนเลยไว้เจอเองน่าจะเข้าใจกว่าอ่านประตูโอเคค่อยว่ากันอีกที This is the second time such an accident has happened. I don't think this is a coincidence. Stay close, Administrator. Perlica, you alright? Did something happen to the Endmen? โต๊ะซ้ายบนนี้จะ Nothing น่าเฉิน happened to the Administrator. We're all right, but the situation has changed. We'll talk about that later. The hub base, right? I'll be there shortly. เมื่อศัตรูไม่ได้ alert โจมตีจะทำให้สตันก็สวยดีครับ We can choose to fight or charge right through them. I think the administrator is itching for a fight. The hub base. I didn't expect it to end up like this. เอ็นมินิหิวเลือดพวกศัตรูมันไม่ได้โจมตีแค่มนุษย์หรอโจมตีสิ่งปลูกสร้างด้วยอาวุธพกพา Look, someone's over there. มีคนอยู่ So, what should we do now? Keep cool and stay calm. Come up with another solution. You มันใบ there. หน้าของตัวประกอบหรือเปล่านะ Supervisor Perlica? ความแตกต่างมันเห็นได้ชัดนะครับนั่นเป็นใบหน้าของตัวประกอบส่วนดีนะไม่ใช่ And what are you doing here? The base was suddenly attacked, but Director Chin responded quickly and withdrew most of the staff into the base tower to ส protect วัสดี them. ครับคุณเอเดนสวัสดีครับ Director Chin had us check this entranceway to see if we could evacuate the base from the east side. That's actually where you just came from. But the Angloy also occupied the roads over there. And the worst thing is, we can't get back to the base tower anymore. The Angloy are everywhere. So that's why you are trapped here? That's right. There are Angloy on the other side of the door. We closed it because we're afraid of being attacked. It's all right. เกมมันเหมือนจะไวนะแต่จริงๆมันสคิปมา2 วันแล้วนะ Be careful, Supervisor Perlica. เปิดประตูเปิดออกดู These are the Angloy that blocked the path and prevented us from getting back to the base tower. พวกนี้มันกันไม่ให้ไปต่อกันเหรอแล้วไม่ช่วยอะไรเราหน่อยเหรอโอเคเราสู้คนเดียวก็ได้ Prepare for battle.
ต้องเลย Target the weak spot. ไม่มันถึกจังเลยเก็บมันยังเต็มอยู่เนาะโอ้ยโอ้ยเจ็บนะคุณโอ้ยเจ็บนะคุณ I'll take care of this. อย่างเท่ Over here, Supervisor Perlica. Most of us have sought refuge. คนส่วนใหญ่อยู่ในนี้แล้วเหรอแล้วทำไมถึงไม่มาตั้งแต่ตอนแรกผมบอกว่ามันกันทางไว้แต่มันใกล้แค่นี้เองนี่นะ Seriously, need help over here? The converter is down. Anyone? Ignore the non-essential elements and prioritize power restoration. Repair team, can anyone get in touch with the repair team? They headed out to check the backup power supply 10 minutes ago. But the comms are down and no one can get in touch with them. There might be surviving Angoloi roaming around the backup power supply. It's too dangerous. Someone needs to go out there and help them. And what about the people checking on the east entrance? They're not back yet. Not back yet? How long has it been? Can't let things go on like this. You, get 2 security officers ready to follow me. Rest assured, nothing has happened to your people. Supervisor Perlica, what brings you here? Did HQ receive our distress signal? I thought all the SOS facilities are down. We heard nothing from you. Your comms are indeed down. We're here on another mission. I must meet with the Rhodes Island. There's no need to worry. More Endfield combat personnel are on their way. However, the situation is urgent, and I'm not sure when exactly they'll arrive. We must be strong for now. It's all right. None of this matters so long as help is already on its way. This is the only good news we've had in 2 weeks. But the Rhodes Island operator โดนซัดมาสักพักเลยหรือเปล่าแล้วเราเพิ่งมา Our comms went out shortly afterwards, and we've yet to re-establish contact. I understand, Director Chin. Operator Road ไม่รู้ไปอยู่ไหน From what I see, you received no warning. A large host of the Angoloi suddenly showed up and attacked the hub base. We were conducting routine operations as site staff of this UWST base when a severe light rupture took place in Valley 4 half a month ago. The United Syndicates failed to issue any early warning of this event, and all power systems went down within a matter of hours. A host of the Angoloi appeared afterwards. Base defense systems failed to activate because power was down. As of now, we've yet to discern the full picture of this crisis. ศัตรูมาบุกตอนพลังงานไม่มีเนี่ยนะมันตรง What ใจ about กันไปไหม the UWST? This place is their jurisdiction. Why am I not seeing anyone from the United Syndicates? That's an even bigger question. UWST didn't give us any warnings, and now it feels as though they just disappeared. Disappeared? Why? Looks like we'll have to find them along the way. Director Chin, I've verified the damage report. ความชัดเจนมันชัดเจนมากเลยครับระหว่างใบหน้าของตัวละครที่ดูน่าจะเป็นตัวประกอบกับไม่ใช่ตัวประกอบ We tried restarting the production facilities. แล้วก็น่าเรื่องธรรมดา The protocol anchor core power supply module has been severely damaged that it seems irreparable. And since the control nexus has been damaged, none of the flux power generators in our base is currently operational. We also need to suspend our evacuation plan. Base vehicles are either sabotaged or stolen during the chaos. We only have 1 functional auto repair unit, and our medical. That's enough. Stop อุป reading ก the รณ์ list พัง and เต็ม just ไป give หม me ด the key details. Tell me about the casualties. Well, given our timely retreat to safety, only 2 engineers suffered minor injuries. Both have been sent to. The repair team has been dispatched to activate the backup power supply. We have no news of them yet. Tell everyone to seek shelter, but keep the repair team and site defense personnel on duty. Also, try asking Andre for help. He might have a solution for restarting the flux generators. Wait, where is Andre? Has anyone seen him? Mr. Andre? He said he has a plan for saving everyone before rushing off to the อ้าว warehouses อันเดร alone. ไนชิงเหรอ He told us to head for safety and leave him to his task. Even said he would figure something out. And then the power supply system went down. What? He's doing this alone? And when is the backup power supply coming back online? I don't know. We still can't. ได้ get in เวลา touch with ต้อง the ไปช่วย repair คนอี team. กแล้วสินะ Oh, that silly old fool! Playing hero at a crucial time like this? Andre? Are we talking about Mr. Andre from the engineering center? Yeah, that one. He's just a senior
senior tech adept, not a security division operator with combat duties. I need him to stay at his post and fix the tech, not go around trying to be a hero. That old dolt. ฟังดูเหมือนฮีโร่ที่แท้จริงหรือว่าโอ้งั้นตอนนี้ก็ต้องไปช่วยคนแล้วสินะ อ้าวเอาไม่รู้จักเราเหรอ This is the เราเอ็นมินิไง Administrator. Are we talking about the administrator? ใช่คนนั้นแหละ Reading a report saying that the administrator's resting aboard Tijiang and would not be. Hold on. If the administrator is here, does that mean the situation's deteriorated to a point that requires your direct intervention? สถานการณ์มันเลวร้ายถึงขั้นต้องให้เรามาแทรกแซงโดยตรงฟังดูแปลกๆนะแต่ก็น่าใช่เหรอมั้ง You misunderstand. The administrator did not come here specifically in response to local incidents. We're actually อ๋อไม่ใช่เรื่องของที่นี่หาคนอยู่ครับ None of this matters. The administrator's here, right? This is เอ็นมินิเขาอยู่นี่มันเป็นข่าวดีหมายความว่าคือดูเหมือนทุกคนมองเราว่าเราเก่งโคตรจริงๆอะนะ I've read all your reports, Administrator. You're an Originium tech specialist, senior Originium circuit engineer, Originium arts adept. เป็นทุกอย่างเลย Now ไหม I'm เนี่ย gonna add mask wearer to the list. The mask is actually the administrator's Originium arts inhibitor, designed to prevent certain accidents. It's okay. Let's not go into details. Say, can you still use แก้มน้อง your น่าจิ้มมากเลย signature move? The legendary ability that lets you repair Originium equipment without tools? ทำแบบนั้นได้ด้วยเหรอโคตรเจ๋งเหมือนซ่อมอุปกรณ์โดยที่ไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรช่วยเลยเหรอต้องหาดูก่อนไม่มีปัญหามั่นใจไปก่อนไม่มีปัญหา Arts. The administrator knows how to wield the arts for self-protection, but using it for other purposes? Listen to me, Supervisor Perlica. Our situation is desperate. You know that the administrator has a good chance of getting us out of this mess. I'm just worried that the administrator is not yet familiar with the body. ไม่ชินกับร่างกายหมายความว่าไงหมายความว่าก่อนหน้านี้ไม่ใช่ร่างกายนี้กันเหรอ And the situation will only get worse if the administrator's inhibitor acts up. สถานการณ์ดูไม่ดีจะลองดูแล้วกันจะไหวนะ Thank you, Enmin. อ๋อเรียกย่อแบบนั้นเหรอเอ็นมินเหรอ Are you sure, administrator? หรือว่าเอ็นมินิไม่มีปัญหา Fine, since the administrator agreed. Also, our next order of business is to locate Mr. Andre. This may turn out to be a rescue mission given the crew. We'll bring him back. Be rest assured, Director Chin. Everyone can see that you're really worried about him. Thank you so much, Supervisor. ได้เวลาช่วยคนสินะ We shall conduct this operation as a team, Administrator. ไปเป็นทีมก็ได้พี่ชื่ออะไรครับแสดงว่ามาใหม่นัดครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณอภิญญาสวัสดีครับคุณโอคิสจิยินดีต้อนรับครับมาลองเทสอาร์คไนท์ Endfield ครับพูดยาวๆแต่ก็นะเกมมาสตอรี่แต่ว่าผมรู้สึกว่าเล่าเรื่องดีกว่าฉบับอาร์คไนท์เยอะเลยนะอันนั้นมันข้ามBefore you get moving, you should get some medication for wound treatment. There are some buck flowers in the flower beds. Grind them down to buck flower powder. ยาอ๋อเอานี้มาผสมยาหรือคราฟติ้งเรียบร้อยแล้วมันจะไปใส่ในช่องไหนอะเพิ่ม HP 260โอเคทำยาแล้วครับ A bit of simple grinding gives you a decent remedy for wound. The buckflower thrives in various climates. Feel free to gather some when you see them during your trip. มีวิธีนี้สร้างเลือกยูสหรือว่าเอาไปลากใส่ทีลัดกด E หรือ Alternate แล้วก็คลิกอย่างนี้นี่เองโอเคครับฮิวแบบไม่ต้องเปิดช่องอะไรก่อนขอบคุณมาก
We're unsure about the dangers that lurk out there. You should prepare more medication and you can never be too prepared. ควรเตรียมยาได้ Use มากก this ว่านี้นะ terminal unit to interact with facilities in this base. Your level of authority should let you deactivate the barriers and leave the premise. This really shouldn't be your work, Administrator, but the base has no combat staff. Your Originium arts are the most effective solution available. ไม่มีคนที่ต่อสู้ได้เลยหรือที่นี่ก็ต้องเรางั้นสินะเขาให้เราคราฟเพิ่มโอเคครับคราฟไปรัวๆเอาเต็มเลยได้ไหมต้องคราฟออโต้ไหมหรือว่าต้องเปิดทิ้งไว้น่าจะออโต้หรือเปล่านะออโต้โอเคไม่มีปัญหาไปต่อ Verifying account authority. Verification connecting to barrier deactivated. To rescue Andre, you need to start by opening the warehouse gate. With the repair team sent to check on the power supply is not reported back. Please help find them first. I've marked the location of the backup power supply for you. The repair team should be nearby. Thank you so much. And please, be careful out there. โอ้แมปโอ้โหกว้างใหญ่ไพศาลดูถาดได้ warehouse อยู่ตรงนี้แล้วนี่คือเราไม่เราอยู่ฝั่งเราต้องไปตรงนี้ก่อนมาร์กได้ไหมนะซูมเข้าซูมออกไม่เป็นไรเดี๋ยวลองดู We have yet to fully ไรมีเพิ่มอีกแล้วยังงงกับแมปเมื่อกี้อยู่เลยแต่ว่าเดี๋ยวไว้ก่อนครับ understand what's going on at the base. This won't be easy. Administrator, we should first activate the teleprotocol point over there. The TP can also be used for resting. เพื่อพักผ่อนได้สามารถลิงก์กับพักผ่อนได้งั้นเลยเก็บของเหรอใช้รีเลือดแล้วก็เก็บของมีอะไรไหม TP point เทเลพอร์ตได้งั้นก็ไหนลองพักดิแล้วก็พักเฉยๆไม่ได้ดีพอร์ตเก็บของโอเค I see someone. It's probably the repair team. ทีมซ่อมแซม Are you from the repair team? We're the crisis team. Director Chin asked us to help locate you and repair the backup power supply. Several key Originium components in the backup power supply are burned out. We can't repair it without the help of a senior Originium. We were about to ต้องไปถ่ายของโดนเผา the situation, but the Angloy are everywhere. The comms are down, and we. Thank you for your hard work. We do have a senior Originium circuit engineer. Great. Here, take these parts. You เรา can use. มีช่างได้ของก็ไปซ่อมเลยหรือเปล่านะใช่ซ่อมครับปึ๊บง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอแค่แตะอย่างนี้เลยเหรออุปกรณ์ไม่ต้องจริงๆThe Originium circuitry is incredibly complex, yet you repaired it in an instant. But use your powers carefully, Administrator. You only recovered a short ลอง while อย่าง ago. ระมัดระวังแต่ไม่ครับใช้รัวๆมีอันไหนอีกอันช็อตอีกไหมนั่นไงทำไมมีไอ้ก้อนนั้นอยู่ตรงนั้นอย่าบอกนะว่าจะเจอสโตร์ Supervisor Perlica, did you find They're safe and sound. You're a true lifesaver, M-Men. An ordinary engineer would need. All right. Power is coming back. The engineering team will be in charge. Wait. The warehouse gate isn't powered yet. Darn it! ประตูไม่เปิด Damage the power transmission facilities along ของ the way. พังอีกแล้ว Transmission facilities. Are we talking about the tall pylon-shaped structure? That's right. Are you still close to the repair team? Yes. I'll ask them right now. หาของซ่อมอีกแล้วสิ่งนี้เก็บไปเฉยได้ปะ
มันไม่ใช่ของที่ได้ตอนสู้นี่นะต้องสแกนอารมณ์ประมาณเหมือนเอาไว้เก็บ achievement แลกรางวัลหรือเปล่านะสวัสดีครับสอนวิธีซ่อมของเลยครับ Director Chin said that the power transmission. That's really bad news. Fixing the batteries won't do anything if the warehouse isn't plugged into the. ต้องเสียบ We ปลั๊ก did prepare some relay towers for backup, but we can't get them because of the. We can take care of that. ไปซัดบอลขัดขวาง Team just gave me the latest update on the situation. The primary threat. You're doing well out there, Administrator. เรียบร้อย Now that the enemy has been neutralized, we ของ can ตอบ use ให้ these เก็บ two อย่างนี้ relay towers to transmit power. อะไรมีอะไรให้เล่นเพิ่มอีกแล้วลากของเก็บคราฟเหรอสร้างของเหรอโอ้โอ Done. แปะอ๋อนี่ไงลากสาย Connected to a powered relay tower to start transmitting Good electricity. ลากสายมูฟนี่คือขยับอ๋อขยับอย่างนี้เลยเหรอแล้วเราต้องไปขยับอะไรใกล้ๆนี้ปะเกี่ยวไหมเกี่ยวอ่ะคือสร้างตัวเมื่อกี้ถูกแล้วสร้างตัวเมื่อกี้ได้จะถูกแล้วพอนี้มันลากปลั๊กเข้ามาเดี๋ยวนะมันต้องดึงมาแล้วก็เสียบแล้วนี่แล้วอ๋อไม่เอาไปเสียบกับนี่เหรอเอาไปเสียบกับนี่เหรอเอ๊ะเดี๋ยวผมเริ่มงงละมันยังไงเอาไอ้รีเลย์ทาวเวอร์นี่ออกก่อนได้ไหมอะมุฟสิแล้วอันนี้ดึงสายออกมาแล้วไปเสียบปลั๊กเข้าให้แล้วก็เอาไปเสียบนู่น More relay towers must be set up to create a transmission line. The อย่าง next นี้ step นี่เอง is to drag the relay tower cable to the warehouse. มันไม่ gate. ถึงไม่มีทางถึง80 เมตรใช้ตั้ง101เพราะงั้นเดี๋ยวขยับอันนี้ก่อนอ้าวหายไปไหนละเดี๋ยวตั้งสายมันลากได้40ก็ถึงตรงนี้ Resource site found. ปลั๊กเข้าให้ไม่ถ้ามันพอถ้ามัน90ถ้าสายแต่ว่าเดี๋ยวตั้งไว้ระหว่างทาง Endfield cables are only 80 meters long. We'll have to place another relay tower along the way. ไม่เป็นไรได้อยู่อาจจะเปลืองนิดนึงแต่ได้อยู่ Deploying now. ปักเข้าให้แล้วก็ลากสายอีกทีหนึ่งโอเคต่อไฟ Let's ครับ open the warehouse gate. เปิดสิได้ของรางวัลเอาเดินมาตามเลยว่ะ so much, Administrator. Power in the base is basically back ทำ online. งานกลับมาแล้ว Enter the warehouse. Andre's trapped inside, but the place is overrun by the Angoloi. Then we'll bust into the พื้นที่เต็มไปด้วย warehouse ศัตรู and อีกแล้ว rescue him. เราจะ Thank ช่วย you so เขา much. And ไปเลยแอดมินหิวเลือด if แต่ I'm ของ not ขวาบนมี mistaken, อะไรเต็มไปหมดเลย Andre should be hiding in a second floor compartment of the warehouse.
The place is used for storing unstable chemicals and is outfitted with reinforced doors and walls. เขาแอบอยู่ชั้น2คนดูรายน้อยรู้สึกว่าเงาดูจากช่วงเวลาก็เข้าใจได้ครับ NPC ที่ดูไม่ NPC คนเมื่อกี้ใช่ไหมสุดท้ายมันก็ NPC อยู่ดีนะ ไม่เขาจะเป็นตัวเล่นในอนาคตก็ได้ว่าได้ของได้อะไรมาเนี่ยครับอันนี้อะไรยาเหรออ๋อบัฟพลังโจมตี 5% ของเรามีแค่อย่างเดียวไม่พออันนี้ครับไม่ได้ศัตรูอยู่ไกลแต่ว่ายังไม่สนมีปลดล็อกอะไรให้อ่านเพิ่มก็คือเหมือนมีรออะไรในนี้อยู่หน่อยหรือเปล่านะน่าจะบัตร XP ป่ะ20 XP 10 XP ก็50 XP นี่หว่าไกด์ลองทำดูเองมันน่าจะเข้าใจง่ายกว่านั่งอ่านนะผมว่าอันนี้เป็นที่ลากสายจดหมายส่งอะไรมา what restore sanity เกมนี้มี sanity ด้วยเหรอมีเซอร์เวย์ไว้ก่อนแต่เคลมก่อนเลยขอบคุณครับมีศัตรูที่ไม่เคยเห็นมาก่อนไหม Director, there are a lot of Angoloi in the warehouse, but they're behaving strangely. They stayed indoors instead of running all over the base. In fact, they seem to be on some Andre's crazy idea might have... See that strange-looking device on the second floor? Andre proudly came up with that invention. Just 2 months ago, he made an excited announcement that he found a way to control Angoloi behavior. But I was too busy to indulge in his shenanigans and toss the piece of junk into the warehouse. Can that device really control? Of course not. The thing operates on very complex principles, so I'll let the old man explain it to you later. All you need to know is that it only... Nevertheless, it quickly lured many Angoloi from the base into the warehouse and bought us time to seek refuge. But if left unchecked, the device might lure Angoloi from even... And the old fool's invention is ridiculous to the highest order. His technical blueprints for the device will horrify multiple engineering center research. Let's leave that topic for now. Our priority is to make sure that he's... We have the administrator with us. We'll definitely figure something out. I also noticed something else. The Angoloi may have been lured inside the warehouse, but they also became a lot more aggressive. They may be on patrol, but we should avoid attracting their attention. These Angoloi are far more dangerous than the ones outside. We must sneak to that place without being noticed. มันมีแบบเป็น เหมือนเกมสเตลอะโอเคสเตลก็สเตลถึงจะอยากซัดสักแค่ไหนเดินแล้วก็หาทางซ่อนไม่ได้ไม่เห็นแล้วหรอกไม่เห็นแล้วหรอกไม่เห็นแล้วหรอกน่าจะไปไม่ได้แล้วกันบอกเลยว่าสเตลเนี่ยของชินไม่เคยมีใครเจอผมได้ That went smoothly. We shall continue to advance in this manner. Hello? Hello? Oh. Anyone? Mr. Andre, can you hear me? The voice. Is that you, Supervisor Perlica? No, it's just me and the administrator. Well, help did come for me at last. Wait. Administrator? มีแต่คนรู้จักเรา If the Endministrator is here, does that mean things are looking really bad right now? I'll start writing my will. And I shall formally submit the completed document to you in a... นี่ฉันน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ยน่ารัก Things aren't that bad yet, Mr. Andre, but don't let your guard down. Director Chin informed us on the situation here. Stay in your hiding spot. We're coming to save you. Well, Chin doesn't know about the latest updates to the local situation. There's a big bugger nearby. Be very careful. An even bigger Angelos? How did it get here? It's probably lured to this place by the signal emitter. And it's far more dangerous than the smaller kind. I need your aid in lowering the operating power of the spectral signal emitter, or more Angoloi will start showing up. Got it. Like what I said before, we must be stealthy. ไปอย่างสเตลต่อไปนะครับแล้วจะผ่านตรงนี้ยังไงอ่ะมัน
กระโดดได้เกมดีไปนะจ้า This place looks safe enough for us to rest for a while. เราพักได้ Got it. ทำอะไรโอ้อัปเกรด Very good. เลเวลอัพอาวุธยังไม่ได้สกิลมี2สกิลเหรอแต่ว่าปลดล็อกอยู่ที่เหลือยังไอ้นี่หมดเลยมีให้อ่านเหมือนอาร์คไนท์เลย Audio log. Preparing. Anytime now. Understood. Let's do things this way. โอเคผิด Thank you for having faith in me, Administrator. เดี๋ยวรอมันปลดล็อกให้ครบก่อนแล้วกันเพิ่มไปถึงเวล20เพื่อน่าจะอัพขั้นหรือเปล่านะลานกว้างๆแบบนี้จะไปมีอะไรได้นอกจากบอสไฟแน่นอนเราจะเก่งสักแค่ไหนเชียวก็ไม่ได้บอสขนาดนั้นมีเกรดแค่2 อันเองFor the future we have chosen. เกรดแทนโอ้ยไม่ให้ใช้หรอกนะอ้าวไม่ได้เหรอเมื่อกี้เป็นสีแดงๆดูว่าได้ก็ลบโดนแล้วไปยังละเอียดน้อยเอลิก้าฮิวหน่อยไหมแล้วต้องไปยังไงวะนั่น That large angelos was probably lured here by this device. It's Absolutely! And that's why I need you to lower the operating power of the spectral signal emitter quickly! Just help me out, please! เรียกร้องให้ไปช่วยไปก็ได้แต่รอก่อนไปยังไงแล้วมันต้องสเต็ปไปได้หรือทางนี้โอเคทางนี้ไปแล้วจ้า By the way, how's the situation outside? I'm a little worried about everyone. สถานการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ They're in a place that's safer than yours. Okay, well, that just gave me a riot of emotions. We're right next to the device. How do we do this? Easy. Just tap the reduced power button on the screen. Easy เรียบร้อยแล้วเหรอง่ายๆอย่างนี้เลย Great. But if the emitter is set to a lower power, the angeloi here will regain their ability to actively seek out enemies. There are too many angeloi here. We must hurry and leave this place. Mr. Andre, are you all... I'm fine. Really. Just a flesh wound. A เป็น problem นก that ฮูก can หรอก be เหรอ fixed. Can you still walk? We need to find a way to leave this place. Administrator. พูดเหมือนรู้จักเราเลย I really want to say how long it's been. But this isn't the best time to talk about the good old days. That's right. We have to leave this place. ไม่รู้ผมเรียนรู้มาจากอาร์คไนท์มาคนที่รู้จักเราเก่าแก่ส่วนใหญ่จะตายอย่านะอังเดย์ฉันเหรอ Did you receive any calls from the crisis team? Someone should be on her way to the... We did, Supervisor Perlica. Chen Yu just contacted us and will be arriving shortly. Chen is already in the comms channel, transferring her connection. Perlica, I'm almost there. There are just too many angeloi in my way. They're trying to surround us. We need to leave now. ไปแล้วจ้าปาตีนโดนขังโอ้น้องเฉินในภาคนี้ Slam the gate shut at the very last moment. Great timing, right? Perfect timing.
Many thanks. And you're welcome. Is this our administrator? What's up with the mask? แต่หน้ากากไหมอ่ะไม่รู้ดิ น่ารักอ่ะ Forget it. Probably something I shouldn't care about. Anyway, I'll be part of the team in our subsequent operations. Chen, member of the crisis team, protocol field recovery department. And that's enough big word. แอดคนเพิ่ม For now, I've prepared a few weapons when I set off. Help you. เตรียมอาวุธอ๋อเมื่อกี้ที่ไอ้ล็อกอาวุธเอาไว้อะได้แล้วเหรอเวทพอดว่าแต่มันจะกระชาอาวุธป่ะเนี่ยตอนที่เหอะอย่ากระชาอาวุธเลยเกรดเหมือนหาของอัปเกรดมาได้เนาะติดของว้าวเพิ่ม 2.8% เข้าออกก็คือเหมือนบอกว่าติดกับอะไรเฉยเพิ่มป้องกันสัมผัสได้ถึงความกระชากที่โหดร้ายแต่แปะอันนี้ดีกว่าไหมนะมันอันนี้2 ดาวอันนี้3 ดาวเหรอพลังโจมตีมากกว่าบวก 11% ด้วยอันนี้แหละแล้วก็ไอติดของเอาอันนี้มาใส่แทนได้ไหมอะตัวเว็บเรียบร้อยโอเคแล้วก็สลับของน้องเฉินด้วยได้ไหมเนี่ย I really need some exercise. คือตอนนี้รู้สึกกลัวว่าจะต้องกาชาเพื่ออาวุธที่แบบสวยๆอ่ะหวังว่าจะไม่เป็นอย่างนั้นนะหวังว่าจะไม่เป็นอย่างนั้นนะขอเถอะกาชาอาวุธด้วยนี่จะโคตรโหดมากเลยนะโอ้มีอย่างอื่นด้วยเนี่ยสตาร์ฟก็สลับบูให้นี่เดี๋ยวก็ตรงไหนนะไม่ใช่อันนี้อ๋อนี่ก็ได้ Thank you for having faith in me. เพื่อก้าเป็นอาวุธได้ด้วยเอ๊ะมีไกด์เพิ่มมาให้ทุกทีเลยแต่สตีกมันจะเป็นระบบเกมเพลย์หลักเลยงั้นหรือมันมีวิธีเล่นใหม่เพิ่มมาให้ด้วยไว้ก่อน You silly old fool. Hold on. Don't get mad yet. I can explain. Enough with your stupid excuses. You can have all the reasons there are, but you should have the common decency to discuss with me first. The administrator and Supervisor Perlica risked their lives to save your sorry feathers. Do you understand? I'll have no more nonsense from you, ever. This is definitely the last time. Promise. โดนด่า Administrator and Supervisor Perlica, you've done so much for us. That was really... What's your next plan? The situation is complicated. We need to discuss before deciding on our next move. But we can't spare anyone right now. We can only pray that the device keeps running and lures as many Angoloi away as possible. Any news on the Rhodes Island operator? Not yet, Supervisor. Our comms just came back online. If I receive any news, ไม่มีข่าว you'll โอ be เปอ the เร first เตอ to ร์โร know. ดไอแลนด์เลย We need to restore the hub to its operational state. The first step ได้เวลา is to ซ่อมของอี repair กแล้วสิ the นะ Shut your beak. The Administrator's not in the best shape, and they just fought a difficult battle. Administrator and Supervisor Perlica, you should get some rest. Restoring the hub requires preparations. ให้เราไปพักก่อน Apologies. I'll go out and help with the preparation. Curse my terrible memories. The Rhodes Island operator left before the base was attacked. She didn't tell me why, but she asked me to give you this. Get some decent ขอ rest. ฝากให้ด้วยเหรอ Once the preparations are done, I'll wait for you at the west side. ฝากเอาอะไรให้เราอะ Administrator, you should read the message that the Rhodes Island op...
ตอนแรกตั้งใจว่าจะเจอกันแต่ว่าต้องไปยังสถานที่ที่มีภัยพิบัติเดี๋ยวจะรีบกลับมาทันทีหลังจากที่ปัญหาจบไปแล้วเมื่อกี้เสียงอะไรวะ ตั้งใจจะส่งให้ด้วยมือด้วยวิธีแบบ traditional มากที่สุดถ้าเกิดคุณอ่านจดหมายนี้หมายความว่าฉันยังไม่กลับมาเหมือนเขาต้องใจจะเอาจดหมายมาให้เราแต่ว่ามาให้เราด้วยตัวเองแต่ว่าเรายังไม่ก็ยังกลับมาไม่ได้เราก็เลยดูไปได้นะเดี๋ยวไปหาอีกแล้วกันไปครับหน้าทำเควสต่อผมไปส่องมาเห็นมันมีแบบคำถามแบบจริงจังมากเลยอะอยากรู้ว่ามันจะให้เราเริ่มปั่นจริงจังขนาดนั้นเมื่อไหร่หรือว่าแต่ไหนๆก็ไหนยังไม่ได้ลองตัวใหม่เลยเอาเดินไม่ได้อังเดรอีกแล้วหรือเรายังไม่ได้พักเลยเปล่า But hey, welcome to Valley 4. This territory is under the UWST. We signed a technical partnership agreement with them that gave us a temporary permit to be stationed at. We now have no contact with many UWST personnel working outside this base. And the few that we could talk to are just as confused as we are. ใน PC หรือเปล่านะตอนนี้อันนี้มันเทสได้เฉพาะใน PC ครับแล้วก็มันน่าจะปิดรับไปแล้วเนาะของ Technical Test and Supervisor Perlica all automated ก็สวัสดีครับไม่เรียนออนไลน์ test runs conducted หมายความว่าไงครับ went very smoothly เรียนออนไลน์จะไม่ยอมเรียนอีกเด็ดขาดเหรอ If we can restart the AIC we'll get the essential facilities back online supplies of various goods will be restored and the situation should stabilize soon enough ไป activate เป็นยังไงอะ You'll need to activate the protocol anchor core to restart the AIC The PAC is deployed outside the base and the Angloy attack might have damaged the thing. The worst news is that landbreakers have stolen a truck with the backup parts for the PAC. ต้องไปทวงของโดย landbreaker คืออะไรเอ่ย People on the frontier who plunder for a living. Treat them like raiders. But I doubt that these bandits know the true value of those supplies. The Angloy are still very active nearby. They shouldn't be too far off. We'll check on the PAC before tracking down these landbreakers. ไปเช็คของก่อนแล้วกันให้เวลาเล่นแบบไอ้นั่นแล้วใช่ไหมตรงอะไรนะ Death Standing There's no escape for them this time นี่อะไรน่ะนี่อะไรน่ะ What Unstable Lift ไปยุ่งมันมั่วๆศัตรูโหดแน่นอน Open World แล้วสินะ Unlock AIC Mode to Attackมาทำอะไรได้พวกนี้เอาเป็นว่าเก็บไปก่อนเพื่อความชัวร์ของเก็บเยอะไปหมดเลยครับประตูหรือตัดซะหน่อยไหมเล่าจะได้ลองสกิลน้องใหม่ด้วยเป็นเล็งตัวเดียวกันเรียบร้อย We're close to a place we can explore. ยกเลิกไงวะ It'll be over ยกเลิกไม่ได้เหรอ
ลองไม่อยากรู้ว่ากดสกิลไปแล้วมันกดอะไรยกเลิกอ่ะออกคลิกขวาโอเคเทอร์มินอลชิ้นส่วนเพื่อซ่อมน่าจะมาสร้างฐานตรงนี้หรือเปล่านะอ๋อซ่อมบวก 1 This is the protocol anchor core. Let me run a few basic checks. Yeah, definitely busted. Good news is that the PAC can be repaired. As for the bad news, how does that saying go again? Which came first, the foul beast or the egg? If we can't repair the PAC, we can't make the backup parts. If we don't have the เดี๋ยว backup ต้อง parts, ซ่อมไอ้ we ของ can't นี้ repair the ไม่งั้นสร้างของ PAC. ไม่ได้ So we need to recover our stolen stuff. ASAP. Understood. Fiona, I ต้อง need ไป you ทวง to ของ contact อย่างไวเลย Wolfguard. He's our expert on the Landbreakers. Roger that. I've located site with landbreaker activities. Wolfguard is waiting there for you. His reports mention unusual findings. Coordinates sent. Good. We'll rendezvous with Wolfguard. ไปหาคนเพิ่ม Wolfguard only just arrived? ปุ่มเปิด Was ปิ he ด on เหรอ some spec ops mission again? The situation is urgent, so I recalled him early. He was originally tasked with looking for clues behind the หาชิ้นส่วนแล้วเหมือนไปหาคนที่แบบน้องพลิก้าเขาเรียกกลับมาก่อนเพราะสถานการณ์ฉุกเฉินมีของให้เก็บอีกแล้วเลเวล13เหรอไหวปะเนี่ย resource site marked. ลองดูแล้วกันไหวแล้วนะไหวหรือเปล่าวะไหวไหมเนี่ยได้หรอมั้งได้หรอมั้งอุ้ยเจ็บโคตรเจ็บเลย Can't fall like this. Not here. อ้าวน้องล่วงไปแล้วอะไปดีกว่าดีแล้วน้องที่ล่วงไปแล้วเราทำยังไงบ้างครับเนี่ยได้ไหมน็อกเอาท์แอนดอสยูสิอ้าวแล้วชุบยังไงอะพี่มีของอะไรชุบได้ไหมเอาน้องล่วงไปแล้วอะอย่าบอกนะว่าต้องกลับไปชุบนี่เลยอะไม่เป็นไรของคนก็ยังไหวแล้วจริงต้องใช้ไอเทมแบบเฉพาะในการชุบอะเนาะจำไว้ครับเลเวลห่างกันมากไม่ไหวเลเวล6เราสู้ได้เจอหนุ่มหล่อแล้วสินะยังคองง Supervisor Perlica, you're all here. Heard you ran into some act. We'll talk about that later. Wolfguard, this is the M-Min. Need a report on the local situation. M-Min นี่ชื่อย่ออย่างเป็นทางการใช่ไหม It is you. I performed basic recon and found a large number of landbreakers have occupied this place. I'll lead the way for you. You can say that, but I'm different. เป็น Landbreaker เหรอ Endman, contractual terms dictate that Wolfguard will give us intel on the Landbreakers. His help is crucial. The truck flipped over in the middle of the road. Its Originium engine is busted and leaking contaminants. I advise against walking right past the vehicle. I'll first contact Mr. Andre and have him send a cleanup crew. While we wait, we can search this area for the backup parts. Ugh, terrible way to go. Your work? They were already snuffed out when I arrived. The local landbreakers didn't come here just to steal your factory parts. They were acting on orders. They also managed to hire a few desperate nomads to point out the way and keep watch for them. But these two died here. มีคนเดีย The truck has been completely looted. I guess the landbreakers have already moved the cargo elsewhere. By the way, these two are wearing black rings. I think I saw such things before. Keep the rings.
Do you know where the other landbreakers are? I followed their trail and marked a few potential hideouts. I've referenced Wolfguard's guesses and confirmed several coordinates. Sending them now. Great. That'll make things a lot easier. I'll still watch out for any nearby enemies. We should set off once you have the coordinates. Feel free to ask me anything while you wait. อ้าวนึกว่าจะเข้าตีไม่เข้ามาด้วยกันหรอ Resource site found. ไม่แนะนำให้ไปเจรจาด้วย ไม่มีเสียงพากย์แล้วเหรอครับ คุณเป็น Landbreaker of the Pack หมายความว่ายังไงเดี๋ยวจะอธิบายเรื่องราวให้ฟังทีหลังมีสถานที่ที่เป็นไปได้ที่พวกที่ขโมยของเราไปจะอยู่3ที่มาร์กในแมปให้แล้ว This machinery is a specialized relay tower for transmitting power to other areas. As of now, there isn't enough juice to achieve cross-area power transmission. Let's focus on fixing the protocol anchor first. ผมอยากหาที่พักให้น้องเพลิก้าตื่นมากเลยเนี่ยทำยังไงได้บ้างที่ของอะไรที่มันกินแล้วมันปืนไหมใช้กับน้องไม่ได้น็อกเอาท์อันนี้ไงแก้น็อกเอาท์แต่ว่าต้องใช้น้ำไม่มีน้ำใครอยู่ไหมครับ This isn't it. No PAC backup parts here. This stuff actually looks expensive. They probably wanted to return to grab loot and sell it off. It doesn't matter. These things are not worth dying for. I don't think it's here. We should head to the next location. They're actually here. Huh, not bad for a landbreaker. I was a landbreaker of the pack, and it's very different from the landbreakers you know. I thought I told you this before. Whatever. We should get our stuff back first. Of course. โอ้ย Once again, I shall witness how the great master fights her battles. My mistake. Please don't call me that again. Let's do it. ถ้าไม่ตายหน่อยไหมโดนตัวเดียวเหรอเดี๋ยวก็ได้ตัวเดียวแต่แรกอยู่ตายเอานั่นยังพอไหว These items may be valuable, but do not include the parts we need. We must keep looking. But the medication is useful. At least they're better than the buckflower powder. These landbreakers don't look like members of the local war bands. Are there any differences between them? This isn't the best hideout. These landbreakers may dress like the local ones, but they act differently and use their own set of hand signals and code. I think it's probably at the last location, the one frequented by nomads. I rated it as the least likely spot. Things may not be this simple. We should continue. The Angloi have overrun this place. I doubt if we could find a living soul. The wildland nomads and landbreakers both had to constantly deal with the Angloi and should have learned how to avoid this threat. In any case, let's start our search. ต่อไปปลุกคนได้ยังครับเนี่ยน้ำโอเคน้ำมาแล้วชุบคนก่อนเลยในที่สุดตื่นมาสิขอโทษครับหลังจากนี้จะไม่ไปซ่ากับเวลติดขึ้นอีกแล้ว Yo, what's up, boss?
Need it? Our place is unsanitary. Hope the stench won't scare off rich city folk like you. No need to worry about us, boss. We know how to deal with them. Do you know who owned these 2 rings? Nope. Not a clue. The truth. Now. Oh, I just remembered something. รูฟค่ะเขาตาม These ด้วยดีกว่า are special tokens worn by a gang of thieves. Oh yeah, that's right. And I think those criminals are behind every... Oh, and what do these thieves you mentioned look like? We're unfamiliar with the thieving type, boss. You'll never know for sure. But I heard some hub of a base got their stuff stolen. They recognize the rings. They probably must find more evidence and get... Administrator, your protocol synchronizer is furnished with item scanning features. Scan the surroundings to conduct your search. This will help us find any clues we might have missed. สแกนกดเลยสแกนนะครับสแกนคลิกเมาส์กลาง We arrived too quickly for them to hide their tokens elsewhere. I'm kind of looking forward to the excuses they come up with this time. ตอนนี้คุณจะกล่าวอ้างยังไง These are yours, right? Got anything else to say? I don't remember how... Yeah, it's got nothing to do with us. อันนี้เหมือนเป็นคำขู่หรือเปล่าคราวนี้มันศัตรูเยอะนะมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้การตัดสินของเราขึ้นอยู่กับว่าพวกนายเป็นแลนด์เบเกอร์หรือเปล่ามันอาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้นะ You wouldn't dare! This place belongs to UW, Worcester Turf. What? Dude, sheesh, calm down. Let's not go there. Let's talk. Yeah. ขู่ได้ดุ What จริง you want? What you want to know? Let's talk, alright? Let's be cool, yeah? Where's our stuff? Where ของ are เรา you อยู่ไหน keeping them? บอกมาไม่งั้นเจ็บตัว We just helped... Hide the stuff. You just want it all to yourself. Your usual landbreakers could hardly care about nomad lives. They wouldn't bother murdering the other 2 if they got their loot back. You sold out the lives of your kin just to get a slightly bigger share. So, what can we do, huh? Them landbreakers dragged them back here for the stuff. We had to hide and play dumb, or else they'll mess us up as well. Then I'll have to sort this out according to the landbreaker code. No! Don't, please! It's here! It's all here! The supply crate has a lock. ใช่เรียบร้อย This is weird. We lack the clearance to open this. The lock might be acting up. Perhaps I can try dismantling it. No, don't risk breaking the contents. Let's go to the nearest Endfield auto mining site. They have precision decryptors for unlocking crates. Never expected these nomads to be in cahoots with the landbreakers. Joining the landbreakers is the last resort for many desperate people. These nomads would either become a breaker or work with them. If the automated industry complex can change the situation, such terrible things should happen a lot less often. Supervisor Perlica, is there anything I can help? No need for such formalities. We've recovered a supply crate with a malfunctioning lock. Don't bother yourself with such hassle. We'll do it. ถ้าไม่มีซับที่ผมฟังไม่รู้เรื่องแน่นอน Just plug it in for me. Okay. รวยมาก Not the backup parts for the PAC. We need to keep looking. The good news is that this is a standard template assembly. The STA can be used to craft basic... The STA lets you use the protocols to create a basic crafting list. You can now use this list to craft various items, Administrator. This site is short on equipment and we need more protective gear. Administrator, can you help make a pair of basic explorer gloves for us with the basic crafting feature? ได้เวลาคราฟเพิ่มอีกแล้วครับได้เอ่ยเกียร์ต้องใช้พวกนี้คราฟได้ต้องไปตัดไม้เหรอโอ้โหความไกลดิ้งนี้น่าจะดุแน่นอนแล้วผมจะไปหาไม้จากไหนเอาว่าอันนี้คราฟมา5 อันก่อนแล้วก็ไปตัดไม้กินได้ไหมไม่ได้ไปตามปกติก็ได้
ต้องตัดไม้ทำลายป่า We're close to a place we can explore. โทษทีนะต้นไม้เพื่อความก้าวหน้าของอุตสาหกรรมเอ๊ะครบเลยเหรอรอบเดียวครบเลยเหรอมันตัดเรื่อยๆมาเนี่ยหลงจะได้2 รอบละ5โอเครับเลยมือเรียบร้อย Understood. เอานี่ของใส่อยู่เหรอNo problem. บวกอะไรบวกพลังป้องกัน4เองก็น่าขาไป3 อันนะใส่ทุกคนเอาได้ของใหม่มาด้วยนี่ใส่ใครได้บ้างก็ซอสอ๋ออาวุธอัปเกรดได้แล้วเหรอก่อนไปทำตรงนู้นก่อนแต่ว่าตรงนี้มีของให้เก็บขอแวะแป๊บหนึ่งอะไรวะ And this is our current basic crafting feature. You'll only need the right STA to quickly make various common essentials for basic crafting. It's super convenient for equip and download new templates to expand your basic crafting options. Having some resources at hand will also put you on the safe side. Template ก็คือเหมือนต้องหาสูตรมาคราฟของ Base personnel also cleaned up the Originium leak. Feel free to come over anytime. Our cleanup crew had no trouble getting to the place, as you've cleared plenty of buggers along the way. But the situation has changed. We detected more Angoloi activity nearby, so the crew can't stick around for too long. Administrator, supervisor, you'll be on your own if you go further out. Leave the rest to us. Finding the... ก็เหมือนไม่ได้ Open World ขนาดนั้นสักทีเดียวมันมีวาร์ปไปวาร์ปมา I received your coordinates. Let me take a look. เฮ้ยตุย The place earned its name by being a vital logistics route. But the way has been abandoned for many years. Nomads have been living here for years and built settlements at this place before Endfield arrived. Many nomads were forced to roam the wilderness. They couldn't adjust to a lifestyle within civilization in its cities. Approach them carefully. Have mercy on us. We can hardly forage any food from the surroundings. What are we supposed to eat if we take these citromes away? I left you some. That's hardly enough. ก็ยังอุตส่าห์เหลือให้อีกนะ We need to take care of our sick as well. Just can't stay quiet, eh? If we take you out of the equation, the rest might just get enough. No, please, no. That's not what I meant. Know your place and shut your pie hole. ดูท่าจะต้องโดนซัด แต่อย่างน้อยเขาก็ไม่ฆ่าคนนะ Are you a settler of these parts? You're the people from that huge base. You must be looking for those landbreakers. Am I right? Things are getting a little rough for us. People are falling sick, and I don't know if I can ask you for help. I don't have a lot of money on me, but I can still run a few errands for you. Perhaps you could visit our camp to see if there's anything valuable. What do you think, Administrator? เขากำลังต้องการความช่วยเหลือ Oh, thank you. Thank you so much. We might need their help should the need arise. I spot a few landbreakers and a nomad. Let's take a look. Hold on. They might hurt that nomad. Let's see what they're up to. Do we really need anything from these? The road here is blocked. Landbreakers are all over the place beyond this point. We have little to spare, but I can ask our people to help remove this roadblock if you can just help take a look at our sick. นักเรียนเดี๋ยวมาช่วยคนให้ตกลงไอ้นี่มันฟันได้หรือเปล่าเนี่ยกระต่ายเนี่ยนี่เอาหายได้หรือไม่ได้วะของครับอุ้ยแล้ว
มาเต็มไปหมดเลย This camp is too small and too short on supplies. How do you expect to survive? We're barely surviving. People from the United Syndicates used to help out when the going gets tough. We can forage and hunt for what we need. The old camp also has a very old... But after the accident at the power... Accident at the power plant? It happened about 2 weeks ago. We heard terrible explosions from the United Syndicate's power plant. A host of Angoloi then appeared nearby. Everyone knew that something went wrong. And not too long later, landbreakers started arriving in droves. They took over our old camp and spared our lives only when they learned that we had dealings with the United Syndicates. They scoured the entire place for food. We're running out of things to eat. Are you aware that some Mossfield nomads are working closely with the landbreakers? I know, but we're not the same. They forced us to this place because we refused to submit. Ginny, are you alright? I brought you some food. Mr. Soft. เอ๊ะนี่มันหน้าตาเหมือนจะเป็นตัวประกอบแต่ก็ดูเหมือนจะไม่ใช่ Are you still in pain? Maybe you should eat something first. It's okay. You must eat something. You barely ate anything for 2. Well, can you please take a look? Her condition deteriorated a few days ago. She told us the stones and her stomach are giving her pain, and it gets worse when she eats. Arypathy? Yes. Surface crystal formations and visceral compression. Typical symptoms of arypathy. I'm discussing this in private.ก็ยังมีคนป่วยเป็นโรคไอหินอะไรนี่อยู่อีกเหรอมันเหมือนตอนเทสเขาบอกว่าเนื้อเรื่องอันนี้มันหลังอาร์คไนท์500 ปีหรือเปล่านะ Mr. Soth, how many of you here have fallen sick? Too many. Just too many. This child isn't the unluckiest of the lot. 3 left us just last week alone. The United Syndicates would often share extra medical supplies with us. But we last met several months ago, and the only thing we've heard from them since then was that huge explosion. We're now out of medication and have no idea. Arypathy is a literal death sentence in the frontier. People from the civilization band tend to forget this fact. Let's deploy a protocol stash. It includes basic supplies as well as arypathy suppressants. This location seems decent for placing the stash, so let's set up the beacon here. No problem. I've submitted a factory building teleprotocol request. That's Fabport for short. The Fabport beacon for the stash has been sent to the Endman's backpack. Administrator, witness the results of our hard work at Endfield Industries. Go ahead and choose the place. ตั้งฐานนะครับได้ Deploying now. Whoa. This is like a miracle. Of course it is. เหมือนเป็นที่เก็บของแล้วมันส่งมาโดยอัตโนมัติเหรอ The teleprotocol is the core technology. Feeling better? The pain isn't as bad, but I've been in pain for so long. The suppressants seem to have worked. They're more effective on children. Rest well and avoid strenuous exercises. Lie down when you can. It works better that way. Mr. Soth, what about my brother? Has he returned? What happened to your brother? Just 2 days มี ago, ประเด็นอีกแล้วหรือ that brat Karja told us he figured it all out and announced that he's joining the Landbreakers to get rich. Then he ran off and left his sister here all... Huh. He's now in the same league as the 2 we met before. I know my brother best. He's not bad enough to be a landbreaker. He thinks too kindly of everyone. How should I put it? He's too honest. He isn't very good at thinking and tends to oversimplify things.
going to get himself killed if he joins the Landbreakers. Can you help? Talk to my brother? Please. Talk to him before those Landbreakers leave. Thank you so much. Wolfguard is talking to the nomads. Let's go and see if he found out anything. อันนี้มันไม่มีไฟเหรอมันใช้ไม่ใช่ของได้จริงปะเนี่ยใช่จริงๆด้วยชัดเจนเลยเดี๋ยวนะครับขอแก้ใส่ของแป๊บนึงนะครับต้องกดตรง Understood. อัพเวลได้ไหมอ่ะออโต้ฟิลบวกแค่ Not bad at all. อาวุธมีอะไรดีกว่านี้ไหมอ่ะโอ้4 ดาวมันโจมตี37มันเดินเท่าไหร่30เองเมื่อได้รับดาเมจและเลือดต่ำกว่า 40% เราโจมตีจะเพิ่ม 30% โอเคอันนี้แหละแล้วก็อัพอะไรสักหน่อยเพิ่มตั้งแต่นี้ You should be well rested, Administrator. Endfield needs you. I really need some exercise. เมื่อกี้บวกพลังโจมตีมากกว่าแฮะเหมือนกันแต่อันนี้มันมีสแตทอะไรเพิ่มเลยเนี่ยเพิ่ม critical rate อ๋อหลังจากที่ใช้เนี่ยนะใช้การโจมตีตามหลังกดสกิลอะแต่มันจะคุ้มหรือเปล่านี่พลังโจมตีบวก 11% กับอันนี้พลังป้องกันเยอะย่างก่อนแล้วกัน Got it. แล้วอาวุธนี้ตีบวกได้ไหมอะเกรดโอ้อัพเกรดไปเลยคุ้มไหมไม่รู้แต่อยากตีแรงเดี๋ยวนะมันต้องคลิกที่ลานอย่างนี้เหรอจริงดิไม่เป็นไรลองไปก่อนเต็มแล้วอัปเกรดครับจูนอ๋อเลื่อนขั้นเหรอเอาหน่อยสิบวกเพิ่มอัปเกรดอีกต้องฟิลได้ไหมได้เท่านี้ก็น่าจะบวกกับไอ้พวกเลเวลสูงๆได้แล้วหรือเปล่านะอันนี้มันอะไรเนี่ยต้องเลเวลอัพอ๋อต้องกดขั้นก่อนเทียเกราะไม่มีถุงมือเราไปหาอื่นมาใส่2คนนี้ไหมนะคราฟได้ไหมอะเป๋ารับติ้งต้องการอันนี้เกาะก็ต้องการอันนี้ทำชุดก่อนแล้วกันครับอันนี้คราฟน่าจะคราฟได้ Let's do things คราฟได้ปะคราฟได้10 อันเอาเพิ่มอีก5เป็น15แล้วก็เดี๋ยวคราฟชุด5 อันในละ1บวกอะไรบ้างวะบวกเลือด101ชุดแล้วก็เดี๋ยวหาตัดไม้นี่ครับไปอีก10 อันจะได้ครบแล้วก็ทำได้อีกอันหนึ่งหาตัดไม้อีก10 อันก็ต้นไม้อีกต้นหนึ่งอะเนาะไม่ใช่ตัดไม้แถวนี้เยี่ยมคนนี้ขาดได้ครบมาถึงอีกอันครับ Understood. ใส่ชุดสักหน่อย You should be well rested, Administrator. Endfield needs you. I agree. This is pretty good. I really need some exercise. มีชุดอีกอันไหมเนี่ย Huh, not bad. Feels good, really. เป๋า100
Understood. I really need some exercise. Huh, not bad. Feels good, really. ไม่ไหวแล้วนะแต่คนรู้เลือด Thank you for My turn. Oh. You should be got it. อัพเลเวลกับแบบ Thank ไม่ you อัพ for ที่มัน helping. Understood. I really Tặng need dữ someเลย exercise. ไม่เป็นไรไปต่อ You're done with the treatment. How's the girl? ไม่นามแล้วพี่ครับยาชุบได้แล้วนี้ เดี๋ยวนะ นี่มันโทษทีนะผมเบลอผมไม่ได้สลับมาอ่านสักพัก รอบนี้โหลดมากี่ GB ครับ เกมนี้เหรอเกมนี้เดี๋ยวนะ ผมโหลดมาแค่ไหนเนี่ย มันมีโหลดแยกด้วยอ่ะแต่เกมนี้ตอนผมโหลดไฟล์มามัน11 กิกนะ แล้วก็ใช่ครับน้องเขาชุบตื่นมาเรียบร้อยแล้ว ก็สวัสดีอีกรอบครับคุณเอเดนบกมืออีกแล้ว เรียบร้อย Her แล้ว conditions have stabilized for now. What were you discussing with them? The nomads and I just came back from the road. They cleared the roadblock. We can continue to track down our ทาง target. ที่บล็อกเมื่อกี้หายแล้วนะ Great. We should head right. ไปต่อเลยแล้วเมื่อไหร่พี่เขาจะเข้าตี้เราเนี่ยแต่ตอนนี้อัพเลเวลแล้วเลเวลอาวุธด้วยบอกเลยว่า It's ประตู Landbreaker มาก็หวาน territory ชื่น from here on. We dare not step on their turf. It's all right. You've been a great help. One more thing. Have you seen a Rhodes Island operator? เจอโอเปอเรเตอร์โรดไอแลนด์เปล่า I did see someone in a strange uniform coming to this place. Not too sure if it's the person you're looking for. Where was this person headed? Went deeper into the valley. We really can't thank you enough for saving Jenny. I'm heading back to the camp. Hope. What is it? Ginny's neuropathy is extremely severe. This อาการ may แม่สาว sound คนนี้รุนแรงเหร cruel, อ but she's dying. เธอกำลังจะ Many ตาย of her vital organs have succumbed to late-stage crystallization. I've seen too many cases, and a cursory examination was enough for me to reach this. But I thought the suppressants that you gave her worked. The suppressants worked, but only just. At her current stage of neuropathy, it would only relieve her pain and symptoms, but it can't reverse organ failures that have already begun. Continue our work. That's exactly it. We're not the only ones who have to face this. Those who came before us struggled as well, but we slowly learned that treating the sick is an endless task. The key lies in finding the cause of this issue and making sure we have the power to fix it. เหมือนเวลาผ่านไปก็ยังหาทางรักษาโรคในเกมอาร์คไนท์ไม่ได้อยู่ดีแต่ก็ This is the only ต้อง way มี to คนตาย ensure นะ that เกม our นี้ future actions will benefit more people. First, we shall bring the base and the AIC back online. Then, we'll find our Rhodes Island operator and restore your abilities. This will ensure that our actions can improve the livelihoods of these nomads. That's right. Focus on the present and do what we can to change the situation. Where did the wildland nomads come from? Many nomads were people who believed in cartel spin and ventured out the band to... Fiona, are you seeing any of this? Oh. What is this? ทำไมมันลอยผิดธรรมชาติ Blight has severely affected this area. This is the Blight, a catastrophe triggered by Originium. In other words, this is how the Blight ruptures into this world. It creates physical anomalies that include crustal disintegration, environmental collapse, and surges of hazardous energy flux. All of us are equipped with integrated life support. Just don't touch the strange growths. We need to think of a way to get across them. Whoa! This is a literal blight show. How did this happen? We should look for another way. Gravity in this place has been extremely warped, but these floating rocks might allow us to get across. See that weird-looking spear? That's the blight core. It probably isn't the cause of this blighted zone, but smashing it might remove the growth in our way. Administrator, let's take this path, and quickly. We're leaving this place, Fiona. Have Endfield surveyor probes gather data from the depths. Roger that. The Landbreakers... Oh.
nearby. เหมือนมีคนคิดว่ามีสมบัติอยู่ใต้นี่ Careful, เหรอ Endman. Who knows how deep ล the งไป pit จะเหลือ beneath เหรอ us ครับ goes, or what may be hidden in these depths. เรื่อง11พูดได้ปะวะ I'll take care of this. ได้แหละดูท่า Target locked. Time to end this. สบายอยู่แต่เมื่อกี้เวล11อ่ะอยากลองเจอกับเวล13จังเดี๋ยวนะขอสำรวจตรงนี้ก่อนมีอะไรอีกไหม Okay. Rising flash. แล้วนี้ถ้ามันไม่ได้อยู่ในการต่อสู้มันเก็บได้ไหมวะอ๋อได้ Resource site marked. แล้วนี่คือเพิ่ม protocol capacity เหมือนทำให้สร้างฐานได้มากขึ้นเหรอแต่ว่าฐานยังไม่ได้เริ่มสร้างเลย Not bad. โอเคครับเก็บโหมดแต่ตกไปนี่ตายไหมนะ ลองดูหน่อยได้ไหมเล่าโอเค โอเค รู้ทันที ไม่ต้องรอให้ถึงพื้นด้วยซ้ Resource site marked. ำไม่ถึงก็ยังไงยังถึงแล้วมีอะไรอีกไหมอ่ะไม่มีแล้วมั้งไปก็ได้ Someone's over there. You! Yeah, you! Stop right there. This is Landbreaker territory. ใช่น้องของคนเมื่อกี้บอกส่งมันได้ You simply can't pass through. These crates. Probably the supplies stolen by the land. I'm warning ya. Don't start getting any funny ideas about this stuff. It belongs to us. The Landbreakers. โคตรฝืน I just joined up not too long ago. But that doesn't mean I'm a fool. No. Go ask around. Everyone in this valley knows me. Karja the Great. เข้าใจแล้ว Curious. What happened to everyone then? Why are you alone at this place? The others? Something happened at the north of the camp. I'm in charge of looking after the supplies here. You have a younger sister. Her name's Ginny. What? How? How do you know? Did Soth send you here? Go and tell that dude that I'm never going back. Nobody wants to be a loser hobo nomad. Karja the Great will be the strongest landbreaker of this place. When that day comes, you shall cower before my steely gaze. Your sister is worried. She was the one who asked us to... Ginny? But I told her already. Once I get rich, I'll definitely... รวยเมื่อไหร่ฉันจะแต่ดูท่าแล้วแม่สาวคนเมื่อกี้ไม่น่าจะรอดได้นานขนาดนั้น Forget it. I'm not wasting my breath on you. These legs are mine, and they won't be walking me back to that lousy place. ฐานนั่นเป็นของนายแต่ฉันสามารถหักฐานได้แล้วพานายกลับไปโคตรเถื่อน เอานี่แหละ
ปวดหัวเลย No, don't. I'll head back, okay? Just don't. ง่ายจังวะ You're scarier than those land breakers. You're right. I thought everything could work out. I'm heading back. I never wanted to be a bandit anyway. I tagged the location of those crates for you. I'll never be a part of this again. มันอีซี่จังเลย This crate has the Endfield กู logo. จะหักขา Medication and drug delivery systems. Exactly what we need. ไปเลือดไม่รีให้ซะหน่อยอะครับมีเลือดให้กันเลยเหรอ เอาไหวอยู่โอ้ยเนี่ยโย Emergency invasive medical kit. Not a standard option for most cases, but a useful last resort if things get desperate. Dr. Korlak is skilled with this and may find it useful. แต่อันนี้มันให้พักไม่ได้นะก็ไปเป็นไม่ยิงเลือดนะก็ตามมาขนาดก็ได้ครับ You can take a break. Leave เอา the แต่ rest ดู to เลือด me. ได้แค่ 50% หรอคือถ้าอยากเลือดเต็มต้องกินยาอย่างเดียวว่ากันเถอะไม่ได้ลงมาแล้ว Prepare. It'll be over soon. ขึ้นได้ไหมครับขึ้นได้ไหมครับไม่ได้เหรอขึ้นได้ละไม่รู้เรื่อง We're close to a place we can explore. Hey, time for work. Oh, weakness! Annihilate target coordinates. Authority level 7. มันน่าจะสลับใช้สกิล Prepare for battle. ติเมตกับสีได้นะ Break them. อ๋อน้องเรียบร้อย I'm leaving this to you. ไหวไหมนี่ได้ไหมครับโอ๊ยไปลองเสาด้วยหน่อย
คืนแค่ครึ่งหลอดจริงด้วยอ่ะ We're Apple close หน่อย to ได้ a ไหม place we can explore. มีของให้อัพเปิลไหมอาวุธใหม่ไม่มี Got it. อะไรเนี่ยเฮ้ย โอ้โหของไม่มีจบแล้ว You should be well rested, Administrator. Endfield needs you. Understood. เรื่องขั้นในของด้วยเหรอคุณ I found the crate แต่เดี๋ยว here. คงมีเรื่อยๆแหละมั้ง Small auto tools, useful for emergency repairs of equipment and vehicles. Prepare for battle. It'll be over soon. Target locked. อยากให้มันมีแดนครับ Yes, energy batteries. Thank goodness the Landbreakers didn't take them apart. เหมือนจะเก็บของ Though ได้เลยแต่ these เก็บไม่ได้ are นะ useful things to have, none of them are what the PAC needs. We need to press forward. เดี๋ยวนะอยากไปอยู่หรอกนะ แต่ว่าขอพักแป๊บนะทำยารอไว้เลยดีไหมเนี่ย We're close to a place we can explore. เอาอีกเอาอีกเอาอีกทำไมได้พันสุดที่บวก5เลือดรีทันที Okay. แต่ว่าใช้ยาเปล่าสักหน่อยนะครับตามพวงของก็อยากตั้งฐานครับ Why อยาก would the ตั้งฐาน Landbreakers assign that stupid, dulled, the inexperienced kid to look after these goods? Perhaps something did happen, and they couldn't spare anyone else to guard their plunder. This must be the nomad camp mentioned by Soth, the one taken over by the Landbreakers. Look around and see if we can find any clues on the supplies. Rising flash! A weakness! Target the weak spot. Watch that place! จะวิ่งหาขนาดนี้เกี่ยวก็ได้ For the future we have chosen. Take this! Meet your end! อยากจะรอดอยู่อีกมันเป็นอ๋อเมื่อกี้เคยตีเหรอเพราะว่าทำไมกดไม่ได้อย่างนี้นี่เองย้ายออก They probably moved the PAC parts. We must head in there and locate the Landbreaker warehouse. Item recovered. นี่ก็ไม่บอกแสดงว่าผมเมื่อกี้พลาดมา2 อันเลยวะไม่เป็นไรช่างมัน
We need a terminal to open this door. Let's look around. ต้องวิ่งต้องทุบเอาหรือเปล่าคะนั่นสิครับเมื่อกี้นี่บอกผมนานยังผมไม่ได้สลับมาดูคอมเมนต์เพิ่งทุบได้เมื่อกี้เลย It's over there, but we can't jump that high. กระโดดไปไม่ได้ There's another door over that side. Perhaps it'll let us find a way to reach the top of this elevated platform. This door won't คาใจ open. อ่ะผมขอกลับไป We ทุบ might ไอ้ need a กล่อง source of วิ่งได้ไหม power to activate it. The battery we just found might have its uses here. ทนไม่ได้รู้สึกทนไม่ได้ไม่ได้ไม่บอกมันนี่เนี่ยมันได้อะไรเยอะอยู่นะในน้ำที่ไม่ค่อยมีอันนี้ทุบได้ด้วยไหมทุบไม่ได้ต้องวิ่งเท่านั้นเสียแล้วถึงทุบได้โอเคเข้าใจแล้วมันไม่โอเพนเวิลด์สักทีเดียวแต่ว่ากว้างเลยนะเนี่ย This door switch. ดูเวลาลากสายแล้วเหรอต้องขึ้นไปยังไงวะต่อแบตเตอรี่ Now we just need to open this. Good. The other switch is located at the second floor. Let's find a way to reach that place. อ๋อเหมือนตรงนี้เปิดทางลัดหรือเปล่าเนี่ยคือต้องเอาลากสายโยงกับตรงนี้แต่ว่าต้องหาทางขึ้นนั่นเหรอตอนนี้ไงมันวิ่งเหมือนกันเลยนี่นะ Seems like we'll have to walk right across Landbreaker turf to reach that switch. วิ่งเหมือนกันเลยลืมไปได้ยังไงมีของให้เก็บนะครับขอซัดก่อนเถอะมันทนไม่ได้จริง Resource site ๆ marked. โอ้ตัวใหญ่นะใหญ่นะ Break them. Not bad. We're close to a place we can explore. Hmm. ไอเสียงคือนี่คือน้องเพลิก้าหรอกเหรอผมตกใจตั้งแต่เมื่อกี้ละมีโน้ตที่อ่านเต็มไปหมดเลยเข้าเยอะเลยโดน4 ตัวเลยไม่ได้ได้ไหม4ได้ไหมไม่ได้ไม่เป็นไร Resource site marked. Time for a word. Rising flash. เป็นกับดักเปิดไม่ได้ Okay,
ตายกันละนาวเลยไม่ยังไงนะไปอ้อมมาจากบนนั่นใช่อย่าเชื่อเจ้าเด็กนั่นที่มีเขาข้างเดียวก็เราพูดถึงใครกัน Of course. We'll head in there. Resource site found. Oh,อย่างเยอะ No one's getting away. Watch that! Grab him! Rising flash! Oh, weakness! Resource site found. 3 ตัวไม่ได้ I'll take care of this. ถ้าอย่างไรต้องมาเก็บอย่างนี้สินะเก็ตละ The switch should be right ahead. Who's that? Let none escape. Time to end this. I got a present for you. Take this. สายไม่ต้องลากเหรอปิดได้ด้วยแต่จะปิดทำไมเล่า The supplies should be inside. Oh. I'm unsure what dangers might lurk within. We have to be careful. ไม่รู้อันตรายแบบรออยู่งั้นคิวไว้ก่อนดีไหมนะแล้วก็เมื่อกี้เหมือนได้ของสีอะไรสักอย่างน่าจะเป็น Got it. อาวุธปะเมื่อกี้โปรโมทได้เหรอเลื่อนขั้นได้แล้ว That's how it is done. ปลดล็อกสกิลใหม่เหรอนะสกิลนี่ไงปลดล็อกสกิลอัน dash toward the select position of unleashing the destination คือเหมือนตอนนี้กดสกิลได้2 รอบเหรอหรือว่ามันต้องสลับใช้อะไรกันยังไงผมไม่แน่ใจมันอัปเกรดก็ไม่ได้ไม่มีของก็เดี๋ยวลองดู potential ยังไม่หมดล็อกของมีอะไรไหมไม่มีชุดก็ไม่มีชุดมีอะไรของใหม่ว้าวนี่มันโคตรดีเลยนี่หว่าเพิ่มพลังโจมตีใส่ศัตรูที่ลอยอยู่ใส่ให้น้องเฉินเลย Thank you for having faith in me, น้องมีของ Administrator. เปลี่ยนยังมีแล้วเหมือนกันแต่ว่าเป็นหมวกเลือดแทน
เมื่อเลือดน้อยจะรีเลือดตัวเองอัตโนมัติพลังโจมตีเท่ากันเอาไว้แล้วกัน My turn to have แล้ว a คน go ที่ at เหลือ this, ไป right? เน้นฝ่ายโจมตีเอาอัพของหน่อยมีอันนี้เพิ่มเหรอพลังป้องกันบวกคิเลตบวกเป็น 80% เหรอฟังดูดีนะฟังดูดีเลยทีเดียวนี่แหละไม่รู้ผมเข้าใจถูกไหมผมเข้าใจว่ามันเป็นการตามโจมตีมันเอาโจมตีบวกอะเก็บได้ไหมเก็บได้เก็บได้อีกไหมได้แหละพลังโจมตีแน่นๆ Thank you for having faith in me, Administrator. ได้หน่อยมั้ยเนี่ยไม่มีของพลังป้องกัน Understood. You should. My turn. Thank you for ควร having จะอัพ faith. เลเวลน้องซะหน่อยไม่หรือว่าตัวละครอ่ะ I really got it. My turn to have a go at this, right? Got it. I've mastered this. โปรโมทได้ไหมโปรโมทได้ As you wish. I'll throw in some extra effort. You should be well rested, Administrator. Endfield needs you. โปรโมทได้ไหมได้ People should remember the kindness of their benefit. Got it. You should. I really got it. อ้าวไม่ได้แล้ว You should be well rested, ใช้ของต่าง Administrator. กันด้วยฮะ Endfield. ในการ I อัพเว really ล need some exercise. โอเคน่าจะตอนนี้เต็มขั้นน่าจะสู้สบายแล้วล่ะมั้งมันดูโล่งแล้วว่างเปล่าขนาดนี้ไม่โล่งแล้วเป็นค่ายเลยทีเดียว Are these the container cabins of the Nomad camp? Nomads didn't build these old cargo storage containers. They were built by the UWST when they were stationed here. When construction for the Mossfield Industrial Zone was complete, they didn't take these buildings down. Nomads started settling here and converted the place into their own community. เสื้อผ้าหายเหรอ Catella Wolfguard, เข้า Crisis ร่วม Team, ทีม Protocol Field Recovery Division. I typically do things that only mercs would do, and I'm yours to command during the contractual period. Understood. Standing by. เวลให้เลยครับ Yes, I understood your orders loud and clear. คันให้ด้วยไหมล่ะไม่ได้ของไม่พอไม่ดาบใหญ่ลีอะไรที่อัพเกรดขนาดนั้นเดี๋ยวเข้าร่วมทีมกัน I'll try to work with a team. เรียบร้อยแต่สกิลหนึ่งของน้องตัวเอกนี่เราที่มันได้สกิลเพิ่มมามันยังไงนี่เดี๋ยวทำฟุตกับมือให้ตัวละครที่เข้ามาใหม่ยังไม่ต้องหาต้นไม้ตัดมาดิครับมี4 คนนะเฮ้ย4 คนนะเฮ้ย Your source so pale. โอ้ยหมูได้ไหมเนี่ยไม่มีเหล้า
reports of rare resources in this area. Keep your eyes out for them. Meet your end. ข้าไม่ตาย หรือใช่นะไม่ใช่หรอมั้งเคลียร์ตรงเมื่อกี้ก่อนดีกว่า We're close to a place we can explore. เอ้ย The UWST would occasionally give nomads simple work, offer some supplies, and recruit trustworthy individuals from their settlements. They do this at many places. But those who become nomads have already given up on hope in life. It doesn't matter if they're living under the United Syndicates, the TGCC cartel, or even Hongshan. Very few of them could ever settle down in large cities. ก็จะขาดชุดกระถุงมือให้ได้แล้วนะกดแล้วหรือยังนะเดี๋ยวจะต้องปีนหรือเปล่าไปไม่ได้เหมือนมีคนนั้นขึ้นไปยังไงล่ะนั่นไว้ก่อนแล้วกันครับ Who the hell are you? They really tore you apart. What happened here? The filthy, ill-bred bugger named Cliff. Traitor Bufonici led us here. Blasted bugger lied to everyone. มีคนทรยศ I'm gonna เรียบร้อยดึงตบ That wound looks really serious. Too late for him. The one who did this wasn't interested in survivors. Even a surgeon can't salvage this mess. So what exactly happened? Couldn't agree on how to share the loot? They won't kill each other over issues of plunder. Looks more like someone. That Cliff he mentioned is truly without mercy. Just look at what he did to his own. To think that such lawlessness exists just a few clicks away from the civilization band. It's hard to say. If you leave the band, you better stay in the settlements or work sites. Bandits and wildlife are dangerous enough. Even without the hosts of Angaloy, only landbreakers and mercs would roam the wildlands. That's the frontier for you. Hang around this place long enough, and you'll get used to it. We better be prepared. This one doesn't look like someone who's willing to negotiate. Be careful, Administrator. Chen, น่าจะเป็นบอสหรือเปล่านะ watch your six. Got it. บอกให้เตรียมตัวเต็มที่อย่างนี้ได้เวลามันแล้วสินะครับโอ้โหกองเกินโอ้โหบอสสินะโอ้อ๋อที่ว่าเขาเดียวนั่นในจดหมายปะ I didn't see nothing. Just let me go. Just let me go. หน้าตาแบบไม่ใช่ตัวประกอบ Bad time to lose your way. You witless pests. เท่จังวะโอ้โอ้ powerful enemy มี mental effect อ๋อทำให้ไม่สามารถทำให้ลอยหรือว่าน็อกดาวน์ได้
เมื่อชาร์จสามารถ remove mental effect พวกคลาวได้Just a few more bodies for this place. No one would notice the difference. พลิ้วอ่ะพลิ้วอ่ะโอ้ยพลิ้วมันเป็นไกด์บอกว่าถ้าเกิดใช้สกิลก็ใช้เมื่อกี้ขอบคุณมากบอสทูทอเรียลบอสทูทอเรียลจะเอาอะไรมาสู้บอกเลยครับยัด Just หม a ด few more bodies for this place. This place will be clean once I take care of you. Watch your step. โอ้โหโว้โว้โว้โอ้โหโว้โว้อ๊บโอ้ยไม่โดนง่ายๆบอสทูตัวเลี้ยวอย่าวาง The time is not. โอเคฮะ Just a few more bodies for this place. No one would notice the difference. อะไรวะนั่นโอ้อีกแล้วเหรอขยันปีนจริงไม่ได้กินหรอกครับ What are you looking at? Be nice. ไม่ต้องมีแดนก็หลบได้ไงเล่าคุณหล่อคัตซีนอีกแล้วอ่ะ You put up quite a decent fight. ตอนสู้คุณไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นอ่ะคุณหล่อคัตซีนอ่ะ If you do, you should start scramming, kid. Don't need your reminder on that. Thought you were a bunch of crap like these goons. My mistake. But you won't be so lucky next time. Fiona, did you see that? Supervisor Perlica? Is that the teleprotocol? Fiona, back up the video recordings of what you've just seen. But don't tell anyone about this. Shouldn't we report this? Not yet. I know what I'm doing. Understood. เคลียร์บอสไปหนึ่ง The guy called Cliff? What does he want? And what's going on at the power plant? This is a bigger problem than we expected. The United Syndicates couldn't handle it, and more than 100 landbreakers are dead. I can handle myself, but you and the N-men might run into danger. I agree with Master Chen. We need more intel about the United Syndicates and that cliff they mentioned. You should return to the hub base. I'll look around this area. Perhaps I'll sniff something out. Are you doing this alone? But... Fiona, verify the coordinates that were mentioned. At once, ma'am. Go, and report your findings at the ฝาก first ที่เหลือด้วย opportunity. นะ Roger. แต่ไม่ใช่ว่าเขาไปแล้วไปเลยนะเราอุตส่าห์อัพอะไรอัพนู่นอัพนี่ไปให้นะ I picked up a UWST signal broadcast sent from somewhere in your vicinity. I think you should listen to it. Attention all UWST personnel. This is United Syndicate's geology team, Beta 5. If you pick up this message, please call us via the internal channel. In the event you're unable to access a comms device, please activate your emergency distress equipment. UWST personnel? Is this being broadcast on a public channel? I've located the signal source. It's at the entrance of the Valley Pass and you're pretty close. It's that abandoned logistics route. Sounds like they're มี playing งา things นให้ down. ไปค้น But there's no mistake. ไม่หยุดเลยจ This ริง is a search and rescue broadcast. There's a UWST site nearby,
but they hardly use the public channel. This message is quite out of the blue. To be honest with you, I think something major definitely happened. We'll think about that later. This is an official UWST message. Fiona, send me the coordinates. We'll go and take a look. No problem. นี่ไม่ใช่ว่าให้เราจะไปกลับฐานไป Is it เช็ค really นู่นเช็คนี่ okay อยู่วะ just to send Wolfguard off on his own? I know what you're worried about. If I were truly concerned, I wouldn't even let him come here in the first place. Let's just hope everything works out. เดี๋ยวนะโอกาสที่เขาไปนี่คือเขาไปคัตซีนเหรอเขายังอยู่กับเราดิวะนอกจากมีเก่งคัตซีนยังมีออกหนีไปแบบคัตซีนด้วยเหรอเก่งคัตซีนนะเรานั่นดิครับ ตอนซัดนี่ตีเราแทบไม่ได้เลยตอนคัตซีนนี่หลอกจริง You there? Need some help here? Medication? รอด You มา got ได้นะ medication? Bandages? Antiseptics? I'll take anything, please. The nomads in this place keep saying how good you are. Good people won't ignore. So what were you thinking when you robbed our place? Or What? You're from that base? I had nothing to do with that raid. That's the work of them devil horns. Devil horns. A landbreaker group composed of the Sarkass. Your convenient scapegoat never changed. Even after all. What about the other landbreaker? Well, that filthy brat Cliff lied to us. He told us at the messenger transfer station that some serious accident took place at the Wooster site of Valley 4, and it was a chance for everyone to get rich. Even convinced the lads to attack the Wooster's hub. The brat has quite a rep among us landbreakers. Everyone who knew him calls him... Well, kid wasn't lying to us. The Woosters did run into some serious trouble, and most of them just vanished. We got a truckload of goods, and we're planning on how to share the loot. You robbed a truckload of United Syndicate's property. Hey, we didn't rob nobody. Stop treating us like criminals. Them Woosters just left, and nobody wanted to clean the mess. We were only picking up the things. You went overboard. If I got my hands on you, none of you would be walking out of that bed. Do you really think I'll fall for your lies? That the United Syndicates would simply leave crucial... I'm telling the truth. We arrived at this place 10 days ago and saw no bloody Woosters. We later went to the quarry and nobody's home except for a bunch of Angoloid And after that, Cliff told the big shots about better loot at the power plant and then led most of the loot. Just 2 days later, a few boys came running back with their hides barely intact. Told us that scummy filth lied to everyone. There are monsters in the power plant and many boys ended up dead. And I didn't keep asking. Because them boys who made it back got their heads messed up or something. And then that dirty scum came back and started butchering everybody who knew what happened. I don't know. Honest. ก็คือเหมือนพ่อหนุ่มมีเขากุดไปข้างหนึ่งคนเมื่อกี้เขาหลอกชาวลอเบเกอร์ไปอะไรนะไปปล้นก็คือเหมือนในเรื่องมันมี something อะไรลึกลับซับซ้อนว่ามันไม่ได้ไปปล้นมันแค่ไปเคลียร์ของที่คนก็ทิ้งไว้แล้วเหมือนพากันไปที่สักที่จนเจอกับสัตว์ประหลาดที่หลังจากนี้เราจะเจอหรือเปล่านะโว้วกดลิฟต์มาดิครับกดลิฟต์มายังครับกดลิฟต์มันได้ปะเนี่ยอ๋อมันมาแล้วลิฟต์มันมาอยู่แล้วไปครับทุกคนโชคดีตามมากันได้ไหมเนี่ยตามมากันได้ไหมเนี่ย And why not? At least let me into the research park. People might still be... Calm down, Shauna. We've dispatched a courier. A professional team will arrive in a week at most. A week? Are you seriously telling me that those trapped in there can last a week? So what can we do, huh? Why don't you tell me about your... You sent the Collinses to the search and rescue operation, but kept me here. Why? Because their engineering vehicle has a blight-resistant coating, and they are actual combatants. We don't have their training. And the Collinses haven't even returned. How can I risk sending you สวัสดีครับคุณลินโอลีดวันนี้มาทัน I am ending this discussion. เดี๋ยวนะผมไปเข้าห้องน้ำแป๊บแต่ว่าเดี๋ยวจะกดออโต้ไว้ผมฟังยูทูบเดี๋ยวผมฟังไปด้วย for all of you. I will not risk anyone until true professionals arrive. Administrator,
These are UWST personnel. They've been working with us for a long time. Captain Petrov? It's been a while. Supervisor Perlica, why are you here? Thank goodness. People from the valley. Wonderful. I didn't expect you to come here personally. And since you did, you probably ran into the same problem. How is the hub? The hub base is in dire straits. We've been attacked by the Angoloi, and we only managed to keep things from completely falling apart at this moment. I knew it. Captain Petrov, what's your situation? And why are you here? This site is not under your syndicate. Why am I here? Because 2 settlements nearby have no power for nearly 10 days. They made a ton of calls to the local syndicate staff in charge, but no one picked up. Command believes that something is wrong, so they ordered us to take a look. And they are right. We went around the perimeter and found only landbreakers and nomads, but no fellow syndicators. Our people at the site left a bunch of expensive equipment all over the place and just disappeared. This is so weird, it's giving me the chills. Honestly, I have no clue. At least for me, I'm not getting any orders from my base. The local blight problem is very serious. There are Veil Lumina in the north, and massive communication, and seeing such a large host of the Angoloi is making me more well. I just hope every syndicate staff of this site has safely evacuated. I've spent years in the frontier. Experience tells me to never go in knowing the risks involved. Staying here and waiting for support is the best. I understand your decision, Captain. At least the Valleyway is safe. We just need to hold out for one more week before UWF... Finally, some good news that we can look forward to. Speaking of which, while we were on our way here, we saved an unlucky guy who lost his way. Told us he's an Enfielder, and it... What? That's wonderful. Good. Thank you, Captain. He's up there. Just take the lift. Hawthorne? Xander Hawthorne? The pilot who flew the plane transporting the Edmund's cryostasis pod. He's still alive. Quite a miracle, considering the disastrous nature of the attack. Oh, lift.หวงของเอ้ยไม่ได้ขึ้นชั้น2จ้าไปทุกคนวาร์ปตามมานะ Look, he's over there. Supervisor Perlica! ตัวประกอบ It's finally another Enfielder. I just found this place and getting here has been a most terrible experience. That's good to hear. I'm not as green as I look. I've dealt with worse. Can any situation be worse than a plane? Wait, you? You're the administrator. You might be wearing a mask, but I recognize you anyway. You're alive! The admin's alive! เขาดูมีความหวังในตัวเราหน้าดูเลยเราเคยเจอมาก่อนอ่ะ You're a legend to everyone who works at Endfield. You're the administrator. I just got to tell you that I've been worried sick all this time. If I got you killed in the crash, I'd be in a terrible mess. I would count myself lucky. And since you're safe and sound, huh? Does that mean I'm off the hook, Supervisor Perlica? It's good to see that you're well, but the plane wreckage was severely damaged, and we did find a body at the crash site. Huh? So... But I'm standing right here! I'm totally alive! มีคนตายแต่ว่าคนขับกับเรารอด Oh, this is getting interesting. You're from the hub base, right? Can we talk about something? You do your thing, Supervisor Perlica. I'll wait by the side. Feel free to talk to me when you have the time. แล้วมันนอกจากคนขับกับเรามันไม่มีคนอื่นด้วยเขาบอกว่าเขาเจอร่างน่าจะเป็นศพหรือเปล่านะ I'm a senior technician working for the unit. Please take me to the hub base with you. There's definitely something I can help you out with. Do you need us to do anything for you? I just want to head to the research park to the east. At the very least,
Drop me by the quarry. There's a UWST comms terminal at that place. I want to know what happened to the site crew. Miss Shauna. I knew you'd be looking for the Enfielders. I'm sorry, Supervisor Pelka. I know things are difficult. I know I'm going overboard with this request, but I just wish to tag along for a while and offer you all the help I can. If you have plans to investigate the areas further east, just take me along with you. We do need the help of a skilled technician. Having you join us is our pleasure, Shauna. We can easily accommodate the quarry search, since the site is located close to the hub base. But we'll need to restore our production activities at the hub base before we can determine— No problem. Thank you. All right. At least the Enfielders are professionals. I won't have to worry, but be safe out there. Also, we sent 2 patrol team members deeper into the research park to the east, but heard nothing from them for the last 2 days. Please take this supply crate with you. If you find them in the research park, give it to them. If you don't, then just use it for yourselves in case of emergencies. I couldn't just sit here and do nothing while counting on you to solve all of our problems. I'm aware of the situation. We'll keep an eye out for your people. That is the power plant mentioned by the Landbreaker. Something happened at that place. We should go there and take a look. By the way, this place is almost where Valley 4 ends. Huh? Why mention that? According to the nomads, the Rhodes Island operator went deeper into the valley. Whoever that someone in a strange uniform is, they should be nearby. There are plenty of survivors here. We should conduct a search of this area. แล้วมันไปไงหรือว่าต้องขึ้นจากเมื่อกี้ไปไงครับโดดไปได้ปะได้เหรอได้ก็ได้ไม่เจ็บด้วยโอ้ชุดรถไอแลนด์นี่ว่ะ Greetings, Rhodes Island operator. From your outfits, I'm guessing that you're Endfielders. We are. I'm Perlica, supervisor of Endfield. Are you the operator stationed at the hub base? The special liaison who's supposed to meet up with us? No, I'm just one of the 3 personnel Rhodes Island dispatched to the— I'm an engineer sent here to calibrate the Rhodes Island base station in this area. The other 2 seem to be on a secret mission to meet with an Enfield corporate officer. I don't really know the— Looks like we have to keep looking around. So, where did the other— I don't know. I left them early to come. I guess you're aware of the local situation. You'll be on your way back home. All right, we won't get anything else from this Rhodes Islander. We should head to the power plant first. ยังไม่ใช่คนที่หา Is that the United Syndicate's power plant? Not too long ago, you could hear the rumblings of the UWST power plant uses a massive originium reactor of an older model. At high pressures, active originium emits a brilliant glow. The reactor then becomes a beaming lighthouse that all of us could see. Oh, but I know plenty of people who find originium power plants really loud and noisy. I understand, but I've lived in the frontier for many years. The rumbling originium reactor is the heart of our civilization and the source of power for every frontier settlement. Every one of us felt safer as the industrial heart beats to the seemingly endless rhyme. But now, the power plant stands silent. I can hardly imagine the dangers and fears all these settlements have to endure during this extended— This is why activating the automated industry complex is of utmost importance. We must at least get— If everything goes according to plan, we should pull through this crisis in one piece. Endfield is heavily invested in the AIC and treats this tech as its future. Under ideal circumstances, AIC is capable of addressing most production issues in Talos. Of course, we can't rely on the AIC to solve every real-world problem. However, it is the best solution we have, and may help us tackle technical difficulty— You'll appreciate what I've just said once we formally activate the Protocol Anchor Core, Administrator. The AIC has yet to undergo extensive technical trials. Constructing and deploying the Protocol Anchor Core involves steep costs and highly trained personnel to keep it running.
There are still many technical hurdles, but we are working on them as we speak. I believe you have noticed this. In addition to the dangerous environment, the many factions of Talos 2 are hardly at peace with each other. Even if Endfield could ignore our aggressive competitors from the cartel, we could hardly convince frontier settlers to put... ผมไม่อยากจะพูดอะไรมากนอกจากเนื้อเรื่องยาวมากคำอธิบายยาวมาก Fiona told me that you found the PAC parts. Fantastic news. We really need... Before I forget, talk to me once you get back. I need your opinion. In any case, we'll head back to the hub base first. Director Chin is waiting for us. เหมือนไม่ได้เน้นไปที่เกมเพลย์เหมือนตอนเล่นอาร์คไนท์ฮะเน้นสตอรี่แน่นๆแต่ผมลืมไปผมปรับเซตติ้งได้ปะเนี่ย System Skill Lock เหมือนบังคับเล่นฟูลสกรีนอย่างเดียวเลยงั้นเหรอมีอะไรบ้างนี้ดีอ่ะมีของที่เก็บไว้เอาไว้ให้อ่านรอทั้งนั้นโอ้มีอะไรมาอีกแล้วเก็บไว้ก่อนเลยโอ้นี่มันอะไรเอาไปเก็บไว้ก่อนน่าจะเอาไว้ออปชั่นอาวุธหรือเปล่านะบอกว่ามีอะไรบ้างในตอนเทสโอเคข้อมูลยังไม่หมดผมไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าผมระหว่างทางผมเก็บครบหรือเปล่าเทลก็ไม่ครบตั้งค่าก็ไม่ได้ Fighting as a team. It's อยาก nothing. ปรับ I'm all อยาก right. ปรับให้มันเป็นขนาดหน้าจอแบบ Windows แต่ไม่เป็นไรเริ่มชินแล้วจริงดีครับ How goes your mission? We're back with the thing. This is the PAC part we need. And we found these as well. Small auto tools. Wonderful. I'll allocate the recovered supplies to our various divisions. The AIC. That's right. Now that we recovered the PAC parts, we can start getting the AIC back. Andre is waiting for you. Go now and talk to him. อ๋อสคริปต์แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้เลยไม่มีสรุปให้งั้นสินะได้เวลาสร้างฐานยังครับมีเหยื่อให้ตีครับตัดซะหน่อยได้ไหมครับเก็บไว้ Supervisor Perlica, we've detected a rift at the hub base. There are also signals of useful supplies within it. Sending you the coordinates. Understood. If it's urgent, we'll make it our priority. ก็เป็นเหมือนกับดันเจียนเก็บเลเวลหรือเปล่านะใช่แน่ๆเลยเนี่ยใช้เซนิตี้ด้วยเนี่ย I'll try to work with the team. ลองดูสิ Stable Lift Hand over your ก็ stuff. ปัดเลยดิครับ Meet your end. Take this.
hand this quickly. เรียบร้อย Someone go get him. Target the weak spot. Fire. Fire. สองตัวได้ไหมสองตัว I got a present for you. ตัวเดียวก็ได้อะนิดเดียวโอเคตายพอดีไม่เป็นไรตายก็ตายไปI'm going in. ก็ได้ A weakness. บอกเลยว่าแรง มันลึกแค่ไหนล่ะดันเจี้ยนอันนี้กว้างอยู่นะนี่ Someone's out to hand over your stuff. For the future we have chosen. I'll take care of this. มีเติมด้วยเว้ย It's not. Taste my cleaver. Taste my cleaver. ลึกจัดเลยอ๋อหมดแล้วป่ะนะหมดแล้วป่ะนะทางออกป่ะนะเย้เรียบร้อยเลมรีวอร์ดฟาร์มจริงๆด้วยฟาร์ม EXP Resource site marked. แล้วตอนนี้มี sanity เท่าไหร่ได้ไหมว่าไม่บอกหรอกอ๋อนี่ไง140ถ้าเกิดใช้อันนี้ก็จะบวก sanity แล้วมันรีทุกๆอะไรอ่ะ9 นาทีเหรอหรือ10 นาทีตอน1 อันแล้วก็ของที่ได้มาเมื่อกี้น่าจะเป็นของเพิ่ม EXP นะใช่เพิ่มเลเวลนำออร์เคสเตอร์เลเวล30ขึ้นไปทำเลเวลก่อนแล้วกันโอ้บวก10นะฮะ You should be well rested, Administrator. Enfield needs you. My turn to have a go at this, right? Got something to say? นี่โปรโมทได้แล้ว So that's อัพ how it is. ไปเลย Thank you for your approval. My turn to have a go at this. Standing by. Our budget for equipment seems to be rather generous. My turn to. Thank you for. I really need some ex. You should be well. My turn to have a go at this, right? Got it. I've เต็ม mastered ไปค this. รับอาวุธอัพได้ไหมอาวุธ You should be well. Got something to say? Thank you for having faith in me, Administrator. My turn. Thank you for having faith in me. เดี๋ยวนะมีอะไรให้เปลี่ยนไหมไม่มี Got something to say? I really need some exercise.
Thank you for having my เรา turn ที่ดี to กว่า have นี้ a ก่อนแล้ว go กัน at this, right? ค่อยอัพ Okay. Resource site found. Administrator, we really need to get base production up. I've transferred authority levels to the end. No problem. Let me see. Once again, the base warehouse is disconnected and we can't... The base has limited juice. The old temporary grid can't sustain the non-essential systems. Endman, we must get the PAC fixed quickly. Control authority transfer complete. Administrator, let's pick... Administrator, the parts for repairing the PAC should be in your bag. ได้เวลาตั้งฐานแล้วใช่ไหมนี่แหละที่รอคอยครับปั๊มของอะไรอยู่นั้น PAC การซ่อมแล้วที่เป็นเซฟโซนAdministrator, we need to transmit power from the PAC to the warehouse. Base crew placed some backup relay towers in wooden crates nearby because they're out of storage space. Find and those crates to get the relay towers. อ๋อมันให้นี่นะน่าจะต้องไม่เกี่ยวกับต่อปลั๊กแต่ว่าไปพังในกล่องเมื่อกี้ก่อนอะไรวะโอ้โหเยอะ We use the relay tower for long-distance power transmission. It's like the time when we transmitted power from the base batteries to the warehouse. Now let's transmit power from the PAC to the warehouse. ต้องหาทางส่งไฟจากที่นี่ไปที่ warehouse โอ้ไกลนะไกลนะไกลแล้วนั่นแต่ได้อยู่ได้อยู่หรอครับอย่าพึ่งครับอย่าพึ่งครับเกินแล้วเดี๋ยวมันต้องสู้ตอนนี้เหรอยังลากไม่เสร็จเลยอ่ะใจเย็นดิพี่สู้ก่อนก็ได้ล่วงแล้วกดตั้งเอาให้สุดเลยครับเอาให้คุ้มDeploying now. เสียบปลั๊กเข้าให้แล้วมันก็จะลากฝั่งนี้ใช่ไหมลากไปอีกไม่ถึงอีกแล้วไว้หน้าฐานก่อนแล้วกัน Deploying now. แล้วก็ลากปลั๊กมาอีก We've just received some electric pylons that can wirelessly power Endfield facilities within range. I'll tell you more when the time comes. ไม่ถึงอันนี้ไม่ว่าปลั๊กเข้าให้ It's done. Let's go and find Andre. ก็คือเหมือนเชื่อมไฟจากฐานนี้ไปที่ฐานผลิตของเราอะนะ Death Stranding ได้เวลาพัฒนาโลกใบนี้เปลี่ยนป่าให้เป็นพื้นที่อุตสาหกรรม Endman, the factory is up and running. Wonderful. I knew you could do it. Back to business.
Chin had me come here to check on the factory. She also needs your help for something. What does Director Chin need? We need a few PPE suits. The durable type. Our security personnel need more protection because the Angoloi keeps showing up near the base, and they do it every now and then. That's why we need to build the factory. To get us from zero to production hero and craft what we need to solve problems at work. I see the preparations are well underway. Your next step is to get factory production started. I came here to hand you the construction. I'll wait for you here. I just have to We need materials for crafting equipment, so we must first construct the production facilities. สร้างนู่นสร้างนี่ The Protocol Construction Terminal, or CONTERM for short, is the starting point for various production facilities. Its Fabport beacon is already in your bag. Set it up in the factory area, and we'll use the Techno Protocol to send the facility down. เปิดกระเป๋า วางไหนดีอะ Done. เอาเลยเต็มไปหมดเลยตอนนี้ก็เราข้อมูลโอเวอร์โหลดก็ควรจะสร้างไปนะไม่มีเลยอันนี้อย่างละหนึ่งประมาณหนึ่ง Fabport beacons for the refining and shredding units are now in your bag. Set up the beacons in the factory area quickly. สร้างตรงไหนแล้วกันนี่มันอะไรวะขยายสัญญาณเหรอทำเป็นฮอตบาร์เพื่อสร้างฐานได้นี่มันน่าจะเริ่มสร้างฐานจริงๆจังแล้วเนี่ย AIC facilities can only run on power. We must place the refining and shredding units within the powering area of the electric pylon. You also need to ensure that the PAC is connected to the electric pylon, so everything is in the grid. ต้องทำไฟฟ้ามาเชื่อมแล้วเรามีไฟฟ้าไหมล่ะ Electric pylon เพื่อนไหนวะต้องสร้างเหรอหรือลากมาเชื่อมได้ The refining and grinding units are not power jet. ยังไม่มีพลังงานมันคืออะไรวะ Electric pylon ต้องเอามาจากไหนก็นี่ไงมี5 อันห่างๆหน่อยแล้วกันแปะได้ยังมีพลังงานยัง The refining and grinding units are not power jet. เดี๋ยวต้องเสียบปลั๊กก่อนอ๋อ Let's make some Origo crusts first. เรียบร้อย Head to the refining unit and open the refining unit control panel to start the process. จะต้องเอาอะไรใส่เปลี่ยนของ Let's do things this way. We now have Origo crusts. คือสร้างเองก็ได้แต่ว่าให้นี่สร้างมันจะไอ้นี่กว่าออโต้แล้วนี่ใช้อะไรฟอร์มูล่า Materials. Place the Origo crust we made into the shredding unit to make Origo crust powder.
powder แต่เรามีสูตรยังไงนี่เหรอใช่แล้วก็รอให้มันทำ5 อันเอาละเริ่มเป็นโรงงานแล้วโลกไม่ต้องสวยงามไม่ต้องเต็มไปด้วยป่าไม้แล้วสวัสดีครับคุณก๊อกกี้คุงคุณเดี๋ยวนะลิ้นเปรี้ยสวัสดีครับคุณพร้องขี้คุงมีชาวของฝากปรากฏตัวขึ้นแล้วเชื่อม Wi-Fi สวัสดีครับคุณฟินเซโยกำลังอะไรนะทำการเปลี่ยนโลกนี้ให้เป็นโรงงานโอเคครบเราก็มันหยิบไงอ่ะเดี๋ยวไม่ใช่เจอดิเมนเทลอันนี้จะหยิบเอาเฉยๆอะคนอะไรอ่ะล่าเข้าเหรอ We now have all the process materials we need. Let's repair the assembly station and put them to good use. Head to the assembly station and activate it. Use the Research ถ้าอย่างไรใช้คิดตั้นข้อมูลกำลังโอเวอร์โหลดทำอะไรนู่นทำนี่ได้อะไรได้เต็มไปหมดเลยอะโอเคนี่คือชุดขั้นอื่นเหรอนี่ชุดอะไรก็คือเหมือนที่เราทำไปอันแรกมันขั้นเบสิกWe now have enough raw เยอะละ materials. เยอะละ Let's process them to craft the equipment that Andre needs. อะไรวันนี้อะเอาไว้ว่าเก็บไว้ก่อนแล้วกันอันนี้น่าจะได้เยอะแล้วนะไม่มุกเก็บครับอลูมิเนียมปล่อยมันกลั่นต่อไปเติมของนะเติมเข้าไปนี่ได้ปะทำได้ไหมนะใช้อันนี้ทำได้ไหมนะไม่ได้อะอันนี้ทำอันนี้ได้ปะนี่ไงทำได้แล้วฟอร์มูล่านี้ใช้รีไฟล์ยูนิตทำคริสตัลไลท์ไฟเบอร์10 อันวอชเตอร์ยูนิตแชทแรตติ้งยูนิตทำออริโกคัสพาวเดอร์10 อันอันนี้ได้แล้วเนี่ยถูกแหละคือบัตรยาง8 อันผิดแล้ว We now have more than enough materials to craft what Andre needs. ก็เอามาทำชุดปูอีกทีอะนะ Base. We can even craft some for ourselves. ให้อัปเดต PPE 1เดี๋ยวทำไมยังลากสายอยู่เนี่ยสายเก็บได้ของแล้วครับ A million thanks, Administrator. สวัสดีครับคุณ Super VPR urgent order is now complete. สวัสดีครับ You กำลัง can เทส imagine how ภาคใน worried she was Endfield เนาะ back in the base. You're welcome. Our job includes addressing any problems that... But our production efficiency leaves a lot to be desired. If something urgent comes up, we probably can't handle the additional production orders coming in. Technology is the definitive solution to all production issues. Get some factory tech upgrades to build and produce more efficiently. You can even automate production lines. We already listed down everything we need in our R&D roadmap, Endmin. If you need some new tech, just point the way and we'll start researching it at once. We can open the AIC management plan
to upgrade our factory tech. โอ้โห โอ้โห อย่างเยอะมันอะไรเนี่ย อะไรก็ไม่รู้ Basic AC 1 2 3 ข้อมูลอย่างเยอะ This is the AIC management plan. We must do our part and meet certain criteria before our research division can complete a tech upgrade. I recommend following the plan closely to expand the factory. Now, let's switch to factory mode. Basic tech upgrades are extremely costly. Let's start by going to the conterm and constructing 2 units of Originium rigs to speed up resource gathering. ทำเพิ่มอีกอันเหรอได้ของไม่พอจะมีแหละก็ใส่อยู่ดีอ้าวเอาไปย่อยหมดแล้วอ่ะอ้าวรู้เรื่องเลยเราจะไปหาเพิ่มจากไหนอ่ะต้องไปตีออริจิเนียมมาเดี๋ยวนะเดินไปย่อยหมดแล้วแถวนี้ไม่ตีไหมไม่มีเหรอว่านู่นเนี่ยเขาหินขอบคุณที่ยังมีให้ไปป่นไว้จู่ๆก็กลายเป็นพนักงานโรงงานตอนแรกว่าจะมาเป็นด็อกเตอร์โอ้ไม่นี่มันจบเก่านี่นะเลเวล3ตอนเนี้ยโทษทีนะกลิ่นดินตรงนี้เปลี่ยนเจ้าของเรียบร้อยแล้วได้ครบลิก2 อันมีแล้วอันหนึ่ง Next, we'll place the Originium rigs on Originium mining spots. A few such locations have been marked on the map. Originium rig ใส่ตั้งอย่าบอกนะว่ามันจะเป็นการขุดออโต้อะโรงงานที่แท้จริง Resource site marked.ขุดออโต้จริงด้วยแหละดูท่า Done. แต่มันต้องเชื่อมไฟป่ะหรือมันขุดเองเลยหรือไม่ต้องใส่ไฟด้วยซ้ำเลยเนี่ยมีลิมิตที่ใช้ได้ The research division needs quite a bit of Origo crust powder to do their thing. Time to put factory facilities to work. ผมก็ต้องวิ่งมาเก็บเองป่ะมันไม่ได้ออโต้ขนาดนั้น
Resource site marked. มีอะไรสร้างอีกอ๋อที่มันที่รีเสิร์ชนะ Unlock Electric Pylon ได้รางวัลด้วยอัปเกรดของแนะนำโรงงานชัดสายพานโอเคอันนี้แหละต้องใช้โอ้โหแร่หน้าตาที่คุ้นเคยแล้วต้องทำอันนี้ให้ได้10 อันเหรอทำไงอ่ะ Fabulous. Let's talk to Andre and see what's next on the agenda. บอกเลยครับของเมื่อกี้คือ10 อันที่ใช้ได้ในอาร์คไนท์ที่ใช้ได้เป็นเดือนเลยนะ3-4 เดือนด้วย Unbelievable. This place was almost razed to the ground just moments ago. But now I'm seeing the AIC working flawlessly before my very own eyes. น่าเล่นจังกลายเป็นทำโรงงานเป็นพนักงานโรงงานไปแล้วเนี่ยผู้ประกอบการโรงงานซิมูเลเตอร์จริง Endman? Supervisor Perlica? You're the ones who made all this possible. What about me? Of course. Your contributions are just as outstanding. Stop making a fool of yourself. I still have a score to settle with you for that Administrator, Supervisor Perlica. I've tracked down your Rhodes Island operator. We're heading over to your place right this moment. Let's go, Administrator. เดี๋ยวยังทำอันนี้อยู่เลยอ่ะอ๋อให้เตรียมตัวก่อนได้เล็กอัปเกรดเทคเปิดพื้นที่ใหม่โอ้โหอะไรเนี่ยเยอะแยะหมดเลยเนี่ยอัปเกรดตัวละครก่อนแล้วกัน Understood. You should be well. I really. Standing by. My turn to have a go at this, right? It feels like ascending to a new. Understood. Thank you for having faith in me, Administrator. Excellence is a continuous pursuit for those who wish to. Got it. แล้วสกิลที่มันปลดล็อก2 อันนี่มันเป็นเลือกใช้หรือว่าอะไรอีกมันก็แอคทีฟสกิลทั้งคู่แล้วมันยังไงวะ You should be well rested, Administrator. อันนี้มีสกิลเดียว Enfield needs you. I really need some exercise. Got something to say? Thank you for having ทุ faith กคน in ส me, กิลเดียวหมดเลย Administrator. I really. Standing by. My turn. Thank you. Understood. แล้วก็เมื่อกี้เหมือนได้อะไรไหมมีอะไรเบสหรอแจ้งเตือนไม่อันเดิมนี่นะโอ้ของเยอะนี่วางในถาดเดนยังไม่ได้ใช้เห็นไม่ได้แต่อันนี้อัพได้แล้วเลยขาด10 อันน่าจะถึงแล้วหรือเปล่า10 อันยังหายไปหมดอ่ะเติมของเข้าไปนี่เลยเอาไปหมดเลยนี่มันได้ทีละอย่างว้าไม่เป็นไร Deploying now. อะไรวะสูตรสิอ๋อเปลี่ยนนี่ไง10 อัน
ต้องใช้อันนี้ขาดอีก3 อันนี่แหละไม่มีไฟมูฟเลยมาตรงที่ที่มีไฟมันจะแบ่งยังไงวะไม่อยากใส่ทั้งหมดอ่ะใส่ทั้งหมดไปก็ได้ไม่เป็นไรเริ่มสนุกกับโรงงานแล้วครบ10 อันเรื่องนี้ก็เกรดนี้ได้แล้วป่ะแล้วนี่อ๋อต้องทำเทคของ1ที่ครบก่อนใหญ่ต้องทำ10 อันมาแล้วได้อย่างครบแล้วนะอ๋อต้องป่นแยกจะแยกไอเนี่ยครับจะแยกสิ่งที่ใช้อะไม่รู้ต้องกดอะไรไม่ได้หรอก็น่าจะได้นะปนไปเดี๋ยวค่อยหาเพิ่มดูแล้วเพลินอ่ะเพลินแน่ๆบอกเลยว่ายาวโอ้โหดเด็กมาแล้วก็ขั้น2ล็อกอันล็อกเรียบร้อยไม่จบไม่สิ้นแบบเนี้ยใส่พานแล้วแค่เห็นก็เหนื่อยละโอ้ยังมีแค่นี้เย็นโอ้โหแล้วมีอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยของหน้าตาคุ้นๆทั้งนั้นขั้น50 อันเป็น100อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยแล้วก็เท่าไหร่ใส่ในดีพอตตรงไหนก็แต่คริสตัลไลน์เราอ๋อมีนี่นะกดไปที่ PAC เดี๋ยวนะตรงไหนเนี่ยงงละข้อมูลเยอะมาก
ไม่ได้ต่อสายโอ้โหเหมือนแบบมันเป็นการส่งไปสถานที่ที่จำเป็นหรือเปล่านะConnect the end. Connect one end of the transport belt to pistol light output port. Amplify unit. นี่เป็น Amplify unit. เลื่อนสิไฟไม่พอต่อพักไหมแล้วมันต้องเชื่อมอะไรกันไปโลเบลมันก็ต่อแล้วนี่นะผมเหลือขาดเลยว่ะพอร์ตต้องเลือกอันนี้ไงส่งละเข้าไหมเอานิ่งเลยต้องมูฟอันนี้ป่ะนะมูฟแล้วหมุนนี่ไงถ้าหลับเข้ามาก็ต้องเป็นอย่างนี้แล้วพอมันส่งสายพานมันก็จะผลิตอัตโนมัติตามของที่ได้มาจากในนี้input นี่ไป inputก็คือส่งกลับเหรอคือผลิตเสร็จแล้วพอผลิตเสร็จก็ส่งกลับเข้าฐานอย่างนี้นี่เองเข้าใจแล้วเข้าใจนะแต่ก็ยากอยู่ดี
ดงว่านี่มันเอาออกได้1 2 3สามารถเอาออกได้6ทางแล้วที่เหลือเป็น input หมดเลย3 4 6 7 input 7อันมี2ฝั่งเป็น14ต้องวางแผนนะคุณวางแผนแบบไม่ง่ายแหละแล้วของในนี้มีอะไรบ้างขอเช็คหน่อยใส่โอเปอเรเตอร์เข้าไปได้ด้วยเหรอReadying for production. ดูแล้ววันนี้ไม่น่าเสร็จอะ บอกเลยวันนี้ไม่น่าเสร็จโอเคครับก็น่าจะเกือบ3 ชั่วโมงแล้วป่ะนะวันนี้เดี๋ยวน่าจะพักแค่นี้แหละครับไม่รู้ว่าจะได้มาต่อกับไอ้ Endfield Test นี่หรือเปล่าแต่ดูคร่าวๆแล้วก็คอมแบทไม่รู้สิยังรู้สึกว่ากลางๆแต่ระบบสร้างฐานเนี่ยตอนนี้กำลังสนใจสุดๆแต่ว่าดูแล้วปวดหัวเนาะอาจจะแบบเฉพาะทางเกินไปสำหรับไม่ได้เหมาะสำหรับทุกคนน่ะรอดูแล้วกันว่าหลังจากเขารับฟีดแบ็กของไอ้ Technical Test นี้ไปแล้วมันจะเป็นยังไงแต่นี้เพิ่งสู้บอสได้ตัวเดียวเองนะมันน่าจะมีไม่แน่ใจว่ากี่ตัว2 หรือ 3นี่แหละแล้วฐานไม่แน่ใจครับว่าจะมาได้ไลฟ์อีกไหมแต่ว่าไว้อัปเดตแล้วกันว่าฐานสภาพเป็นยังไงหลังจากนี้แล้วก็วันนี้เย็นนี้6 โมงมีคลิปนะครับก็ใครติดตามก็ไว้เจอกันตอน6 โมงเย็นครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับเดี๋ยวไปแล้วครับทุกท่านไว้เจอกันเย็นนี้ครับบาย